Wallairi a lucht fechana agus fáilte seach Dexcom Lall War Vodafone Idirchúige Rá agus an Cluiche Ceannais an seo níl lás fiche go mí lúnasa Thomas a Dexcom agus tá chuige Laighin an seo réitíle a thuirt na muoine bucach an bblion caite na championí mar sin na Laighin cuairtú díaltas chliachna se chuige a cúgdig a dónach broch en an trochadú lága mí lúnasa an tamse an nora mar sin fún díaltas na Laighin agus ban na tala híhann seo agus ban bhí gimmert nócáid sin blian an lámáireach sní d'urbla Nick Awards tá cuimhní sunna stóiad gon bblion se caite d'urbla agus cechaí mé count an Jon dóilead. Yeah, it's okay dún to gach flian agus vennig sule tarawa a go na muini agus ke gwil me bias beder is toch tá an star ag do lo agus on mede tá gente cogs curhair an park on vlian seo freshen no hef tashbon to she so is toch gmeig caibhlinn géir gan doubt ach tá me ceapa go bhfuil an lábhanúachtar ag na muoine ag dulaisteach an seo nuamh. Sinné an simúl well ina fórne seo bucach ar nu an seachte caite na Laighin rúisiad 75 a cúig ar a móthir hus an Affidea Stadium an aina holtaí agus na muoine viidir an seo bucach cearcha 72 an aina connachtaí ar nu bei tíma frustrachas an na connachtaí chliisiad a fichaní rivan Cluiche an aina holtaí mar sin na holtaí fáiltíaltas racan inis ar na championí agus a gulchan park a rá arúdinta ag Matt Brown Sean McCarthy bet Buttermer a scóil séúd go dtí sem linn agus tá éilis cehaigh fille Calín rion déblú le éan sa sé náisiú mé ebn se cat Clódó Halloran Évo Flynn mar páirtíocht láidir sa darró Sally Kelly tógannach le Grace Moore agus méhógó léirí nach intach an captain ag fille Emily Lane agus Catína Finn le páirtíocht Harva láidir mar lecúlathe Enya Breen Lucia Linsa Lár Chisholm Aguirre agus Anna McInerney Calín for tríú de dúirt se caite ar na clíhan Aoife Corey a bhí mar captain inis dúgasí an captainsacht ag goleis ag méhógó léiríocht an neart taithí i míse chamach céan ag fearn Matt Brown measc an antas idir óganí gulchan parke agus well na championí Harbheith feicealach mar dúirt mar godí seo am léana rudháin cínte be sé duchar an lábhas ceannas fear álarb seo inne. Well, Sana Governor tá mar príomh Eleanor nó bar príomh coachalaí inis le cúige Laighin cha se le hen go dibhann le Railway River seo agus bhí se mar coachalaí le cúige mún leis na Cailíoga fíochta gur dúspáir deirtalmas gáúdanta ag a héin inne dúchlan olhór taithín na blinta ag Linda Dewgang sa ró tosa le captain na fórne Sarah Delaney agus cuimhe Malloy Ruth Campbell Harvard Láidir sa darró le Kate Jordan agus Cathy Baker bhí gimmert suntasach golóir sa lár an bhlinse caite í sa ró cúnach le Regan Casey agus captain na héidir Aaron King Katie Whelan Calín Ellerin debut sna sé náisiún mí aibran se caite ag ní le Dana O'Brien ag fille an O'Sullivan Sexton mar lecúlaí má Eve Higgins agus Aoife Dalton a dos a lár le taíad an náisiúnta gan áras agus bé siad ag gur golamach ag na clíhan an Vicky Elms cinan ar tíbhan lábh Clay Robin O'Connor a scóil chuig cían an holtaí an seachte caite tá siise ar tíbhan lábh deise ben eile le taíad an náisiúnta Stacey Flood a tá mar lán chúlaí na cúlaí ar fad animníthe ag scat bímen de panel na hhéir ar na seachtaine Seolin na fórne tíocht amach ar a barc Inis béise Harbheith simúl tá measc an deas freisin idir óganí agus taithí ar a mínse ag na Laighin well an dá ar an seo ar sa Cluiche Ceannais siad an dá ar an céine atá sa Cluiche Ceannais an bhlion 2009 hí na connachtaí sa Cluiche Ceannais a 2009 ní raid a lo na Laighin a bhfuil ar nócáid sin sé críomh déag grúta ag na muoine tá siad sa tóir ar an 7 ceann déag an seoine 8 grúta ag na Laighin agus well tá péad a grúta ag na holtaí a gáil siar sa staid sa bhlion 19 agus sa bhlion 2000 rú na holtaí níor rú na connachtaí an comórtas seo fós gan áras an seo sa Dexcom tá sé breanú go breá béis sin mar spruch ag Craig Hansbury agus ag coachalaí na connachtaí an críomh seo a thuirtlób a siúga ceann coppla bliain racan ar fear áitsúilsna Andrew Fogarty tá i bhail na fedóige agus beúna go siúd le Shane Gahan agus Johnny Quinn na réitóirí cúnta bhí siad san ar dúlga sí chumach céanna sa Cluiche Rivanne rins taithí sa URC chumach céanna ag Andrew Fogarty
Arshin Ton Lerods ag Dana O'Brien ag fille and that's Ellie O'Sullivan Sexton vi O'Sullivan Sexton now wa gur sé sin is dervleg will O'Sullivan nachhol fall or O'Sullivan Sexton yogs Dana O'Brien ag fille. Ja, simú agus tócha ghfuil an taithí idirnáisiúnta sin ag dana agus cén nach raibh si gimmert an seachtain sicát is tócha gur bé brise agus Laighin cí beidir bhí ann in anad éon rodile so ja cé ghfuil tauci úntach os choramach ag Ellie O'Sullivan Sexton is tócha gur bí dana an duine is tábhachtaí really ag an buinte seo le fear na hhéireann ó héh ihir de. Sean Bet Buttermer in Chéad Spruch of Eseke na Shinamach sides Rahul the Khashaf Shinamach Butun chin ag Glihani is an Tus and Shin ag Dan O'Brien Rahul agus Bruincha in the Weenie and Tom Shatsach Katz are in the Connachty Oud Lewis score agus Otasha Fotzeg the line Edelina which is on the couch and Halavu Quinian Irons there Andrew Fogarty Fuishif gan the Weenie Hussa shit Mala Tatcha Katz there Fito Henrog Rotug Sul nach Dosach shit Mala Dustin yeah Vies gone out but yeah Neil Sheed Vero éfachtach leis an Níróid faoi láthair agus deacrachtaí an sin ó héh an sin amach freisin ó héh crunas an saoad agus an léimteistócha agus an tácha go raibh siad an ná an lámh a chur faoin Líróid an sin agus inis an Líróid ar ais chuig na Laighin ríis tócha gur raibh Sarah Delaney caint leis an réitóir an sin ará go raibh siad tar éis sé a thuirt isteach ló. Square stable. And Simul Andrew Fogarty Martian ag Brunna an Clibbers I chéad Clibbers gan Snóna ar na Laighin agus is cosal gur thug se córa an sin seansgur an Líords boltach an cín an camará níach a héna seansgur focail sa glua seo an réitir cúnta ach seolinn an lecolí Clibbers ag Katie Whelan duna go bhirta Sloch Garman an Whelan agus an Clíhannaí Robin O'Connor Berta a thar feicealach an na Laighin seolinn Whelan agus an kick Sir Brunta ní múna hosta Linda Dúgang rollú leis an tangwal is dóilam. Ja, níl sé sin ro clinicúil ó na Laighin an méid sin bhrú a crothúacha agus a chur ar na muoinnig agus an sin hepper who go homláin leis an seans an sin just ó héh ro luig teach isteach ar an hit san scrum so begur hu sin a glán na suas agus bheníos éfachtach ó héh an Líróid úsáidú scóranna áil I limisteir na muoinnig áit nach meid siad go róhainnic tá migsúla sin anyway I réan an cléis seo. Arnú tá hata na múnairt agus bhil sinna tús tíireach a bhí sanna governor ag Clochbáiseacht an na Laighin cuatú ach níor hapa siad deis ní ráidir lo ben puintí a chlárú ach grúta ag Ruth Campbell Seolinn na Laighin agus tá tús chuig na Laighin leis an action agus chéad umpar Eve Higgins Peter Rodder gomach súla Eve Higgins le ortus pontas a John Yop Arnú taithna bliant agus strócú tinta sin ag Katrina Finnig impí a réitir gur an Líords grúta leiseice ach Seolinn na Laighin ó tríd na lábhan Love Shall Goma. Bishop Báisteach Riven Cluffa ach buchas le dia an Báisteach Trummy Cornélacha Goma Seanscoil fód Wolverine Fluch ach ní chuir sé sin isteach na machar na himráí agus Seolinn na Laighin agus Morris Undul Lena Zaragoza cór agus na muoine Cousins go brab Katrina Finn ingním ach tá sé seo dóchasach ó chuig a Laighin agus gotíireach tá lámh an airde tá cé éidecha Brunta ar na Laighin na Championí agus bhí cuasaí smachta béidir d'orbh sé féiltará gur si de chuirsteach ar na muoine Sacha Katze ó sé go le dro Corta Hannah hain well tá sé sin tíon marall bhí mar dtíach go rágur glór kick na éidecha deir Sacha Katze solohacha mu carcha ach sinna kick éidecha dóibh agus carta feiceán soch tíon Sin na Harbh díon na tócha tá na Laighin ará go raibh a lábhisteach ag inmhrín an sin chun é a bhuailach an cín agus socha gur tháinig sé ó a gúlin nó ó a cheann agus í déanamh iireacht ar an gramú ar Stacey Flood an sin so ja cinenne dain agus Jackar an sin agus a ríis ordáin ag na Laighin leis an sin amach. Na Laighin grútas an air agus Herbidín ar inne brín mar sin cehar dig sus na cúgar dig chean mat Katze Seolinn na Laighin ach well fear bháin atá cuine Harvard grathach na Andrew Fogarty agus Andrew Fogarty ará an seo go rá na Laighin agus cuimh Malaya Cali se go gulchan cín agus tá an kick sir agus an
and kicks here Brunta, no one kick Erika da Brunta, Clibbert's Brunta and shot Ern Mooney. Ach well, two simul dervlagus Tasha Buganin me Lachtor Lahorna Huda. Shine truck agus trailer a bhí gceist an sin nó blockall tar éis an mála crothú dimig Aaron King is tóca a roiig leis an líród agus an sin croig siad máil a ríis agus níl cead é sin dhéanamh cafa fannacht san máil céine an tamar fad so Jackartí ag na Laighin just rudí a críic nó an seo agus na muoinnig i gobar an díon chun cuasaí a cumad sábháilte agus an lína an scór a cumad sios but a ríis feibhna ag na Laighin agus iad ag dul ar isteach go ró luas an scrum sin big orthú fiosachar ar cuasaí go lua mátá siad chun gachtainna cumad ar an páirc mar chuna mar an sin tá an réiteoir tá sé go máin ná an dul isteach san fóca go lua san clé seo agus muna bhfuil siad ná an smach sin all arás beag siad suasan na limistéir héin a ríis. Gadzíad ré na súla géirigh Andrew Fogarty gadzí seo le cheartar tó agus réiteoireacht bhaith ag Andrew Fogarty agus na muoine na championí well it ag slugga an brú ar fad an seo le chéad séanúmad nó mar sin ardans as crochiad íste Katrina Finn agus Rarcan sin beidir chéad Rarcan go Eilish Cahill agus Clibberts na món agus an chéad buachab sa Clibberts Seanis Grace Moore ag boga ó ifir a 8 go dtíobh a 7 le mé bóga líric fila well Cramú all-war an sin tinta ní med Kiwi Honig Shachan sin Kate Jordan a bí agus beidir go an tála Kate Jordan sin nach bhfuil an réiteoir tíoch níos díine ar an ócáid sin. Tá gan doubt, is tócha dá mar rud raibh tí móiste an seo bheith si de fear ar ís ar sin bhí sé an ord agus buile in ag ihrené níl cead é sin íonmh agus is tócha go raibh tamaice freisin ag fécinn de rasir sin ar an scáil bhí tamaice an cinenne íonmh rinne si pás beag déag si suas agus an sin chuig si isteach leis an gúlann so bhí an táir hí gan doubt. Carter fada derble bhí amach turn samach turn sheer as well Tásúil an gúil Emily Lane Carcalor bhí si máil sicht leis an de cosan sin agus dóil an gúil Emily Lane leis an de cosa agus sinna chéad cuat ag na muoine tíise gur limisir gábéid is fiche na Laighin inis an cosans le duna ag fern sanna governor agus sealan na muoine bhí siad Harvard Rahul sa limisir Derek an Satan Jakarta agus umper ag Clóda O'Halloran an nascra in chéad umper ag méhóg ó Leary nach intach méhóg ag ag fille Zimmer si bouta héana na Laighin agus well grúta edatala an Jekyll mar deirse Astrú Shelve an sin is dóil am captain na fórne Sarah Delaney seach an skippuin sin ag Cluiche. Ja, ag fécinn de rasir sin a ríis is tócha ní raibh an tá ar mé bhóg Leary an sin bhí cúpla carp garam fós ar an dalamh déanamh Jackartí chun teachtasteach agus é sin na glanú amachta na muoinnig but an bhrú ar na Laighin den céadúir san clé agus tá si taréis an líród cuide arás agus géile ó na limistéir héin so bheith siad sásta le sin ach gan dabhtá smacht mar feibig an gáhéamh faoi láthair agus má tá míad chun an sais clé oscailta sin eiscint a bhfuil ag tastáil an gáhéamh is tócha begarthú díú isteach ar an smacht agus cé có éifeachtas bhfuil siad ó thaobh cinine a dhéanamh. Gatíadach é clufa Harvard tacticúil gotí seo agus an bindal an tíalta seach go Ruth Campbell ní bheith siad gur Ruth Campbell a chála go 15 agus bhfuil bhí me duna trocht an sin gur na muoine bócach sa clufa Ceannais an nura chuige cúgte chas na fórne seo an áras ar chéile trí seachtaí ó chuin ar an tochta lá go mí lúna sa hísa Virgin Beanie Park a Gurca hí na muoine bócach trochan ní a ní déag chead úd ag bet bottomar ceanna go leanna American Ernie Eilish Cahill agus Katie Carrigan leis na húd Sarah Delaney Aaron King agus Hannah Wilson an tóganach an den debut ag scór núd gan áras be na Laighin cíú sér bouta héanam léana an clufa Ceannais an nura béis na hór díaltas. Ach, sealan na muoine agus grúta sin agus grúta ag bottomar. Bet bottomar, hí si Harvard feiceach sa chéad gáháta níra an tíir se céan eice an aina connachtaí deir seachta amach an coolúir ag Grace Moore, Lábhseáil agus sus anscupaí tá na Laighin agus fin a gulchan talúna. Inis in leúlaí Clibberte agus sin Emily Lane an ag tochals agus sus a rééis Harvard scupaí tá na Laighin grúteach siar atá
na muoine go Clóid O'Halloran. An Cousins go ag na Laighin le Carter Tob. Agus Emily Lane ag gur cuasaí is siúr mar son. Seolan éiles Cahill is brala Cahill a gompar na líróide. Eris Calino go rinne debut an is asna sa clufishin sa sé náisiún ar bhí 7,700 duine i brean uorb sa stád Twickenham. Let's go demo a sar demo sin a chur Évo Flynn chun talúna. Más rud agura Cousins na muoine feicealach tá Cousins na Laighin chu feicealach céna in Chelsea Kids denúmid sa Dexcam. Clufa Harvey Simsúil go dtí seo. Lane Eris an láb seo go bhaith. An chéad Shelvig Chisholm Aguero Ben Inish. Lósíntaigh Chisholm Aguero. Agus be siise gur agus gadaíocht tinta ní mú na hasta tá derbhla Nick Awards le maíomh dar leis a réitor Andrew Fogarty bhí siad leach leis an póteála sin. Agus a preba hart fiori ar halter ruggus a bultach an cínig na muoinings ben cursteach sa clibbert ag na Laighin. Yeah, ans get you mean an seo just ag fear ar an méid fuinine bhfuil stig san clé ag an buinte seo tá sé beganín scattered is tócha níl aon really bear grime ar cuasaí na muoinnig faoi bhrú agus iad gonsaí dúir gohfuil an méid sin luas ag cosint na Laighin faoi láthair ach níl buile fíoch for tóca ag ag an buinte seo. So bigger who just gone to suas ó heh an lábh seo ó heh na cinní agus na rudí banúsacha dhéanamh níos fearr onas gotí gombeoch ordan cruthathe acu just ag fécinn de ríise an méid obair bhfuil a dhéanamh ag na Laighin agus iad ag déanamh fearjob ar fad ó heh an cosint átain na bhí deacreachtaí acu gan áhar an céad clé an ag na muoinnig so tá sé sléir goil si treéis díú isteach ar sin ar in na seachtaine agus galore agrúchan a dhéanamh ó heh na nascanna sin agus iad ag teach suas an lína cosint. Chaos part ar an díferil gomininic agus duna troch go na clufií móras na sé náisiún agus well is a miongad eáil le sin when réitar Andrew Fogarty agus brenn a réitar cúnta a tíh seo. Sár clufa go dtí seo agus na hol cuachtaí de chud lichre idirnáisiún don na héan a Gulchan Parke agus tá na muoinnig súla 8 mú a 8 go marta seo níor cháil siad a gcuil siar go dtí an clufa canis le bhíon fiche cad hí na Laighin bóca fiche 7 san FAD Stadium hús a méil ferriste agus go dtí stop na muoine chuig go Laighin go le trí cí nes chéile blin se caite well seolann na Laighin agus spás a go lehan í fidaltain a chur citáid leis gan sin i gur clíhannaí Vicky Elms a bhela Vicky Elms Kinlan a bhela agus ritsamach a spás ach tá lábh seo go maith na Laighin. Tá agus na muoine faoi bhrú ó heh an cosint don sin an cinenne ceartdianta ag Stacey Flood an kickbeag a chur isteach taobh hir na muoine gan áir sa gimmert le duine amháin híos faoi láthair le inne bríne isteach bus gan pacha ach just ag fécinn ar an bagart a bhfuil ag buint le coolathe na Laighin cé an méid luas atá cábh chuna mar an sin ó heh Vicky Elms Kinlan ag dul suas ar an clíán an sin tá si luas lasracha ché agus beag sé sin tábhachtach den na Laighin agus iad ag iar ard an na crothú agus iad ag dul arás agus é goite an seo a ríisecha ón sin amach. Sin amach ag Cluiche ar bet Buttermer agus deisiir Rú Campbell Malishgil si Stacey Flood ar nó a churann kick sin tríd ní fadalt na churann kick tríd ach nasúla géire a ríis ag Andrew Fogarty a rágur himráí tíocht sasnar a chéile Ruth Campbell ar an ócád sin well sort tuspádas ag Andrew Fogarty go dtí seo. Yeah, níl is gom godíir cad bhí aráge an sin ach an níród ar aisiigh na muoine agus Katrina Finn ag chur suas an fórcéid dúr chuir an taobh lína kick anhá chun éú a ríis ón bhrú a bhfuil á crothú ag na Laighin agus just an fuinbhúil agus an simúil an cléthe seo go dtí seo níl aon really bear grimer cuasaí mar dúirt mé ach beg duine éigen bhrise ag puinte éigen. Well, rá núma de gula caite agus teislís ag Buttermer ar nó hepar leis an dá ócáid dúrnach agus í gamsún sprucama Évo Flynn. Seanis na muoine ag ar máil a chur le chéile agus dúgang i ngím ben a rugú Cameroon ar nó balantra a húsgart flá clia agus ben a híine conra lár conra le leis an air fiú le dúrnaí éiles Cahill ben eile a híine lár conra siúd agus tá na Laighin bhfuil bhí se a tóir sa gan sin agus gnéimúiríos mór go isteach ar Emily Lane agus an réitúirta me cheappa
Feicil le ceanse a churíist Immert soch sinicúil nach cha ní múna hosta a bhéidir mar sin faoi róta sé hééis goil ní Emily Laighin agus ní éhaisna dhéanaan sin leúlaí clibirte. No, gan doubt agus bhí an ceann sin dain séir glór ó imróir bhfuil taithí na blianta cá linn na dúisein ní dólam gur bheith sé sin róchlichte tháinig sí staach ón taobh agus bhúil si an leúlaí clibirte Emily Laighin a ríis. So tá sé ag caint le faoi láthair agus Stocha an ráha tucéige dé ach chuirú bheith a bhhad níos cuairmach ó héobh cinní ach go hára timpeall ar an rock mar luú tú an sin chuoach siniciúil tá cinná dionmh go teach isteach mar sin so begur thu é sin na glána suasas gan doubt ó héobh sábháilteach nimróirí ach stocha ó héobh cuairtí agus mar sin de freisin. Well, bhín réitir mí rócroch sa chéad cup núma brunch an carta buí hééis chacic éirice ar aine brín. Sin coppla cinál cailís soch sinicúil ag na Laighnings ní se go le dró carta buí fós. Bhí focail sin ag le Linda Dúgan focail na fanacha. Agus well, mud ag gleannacht a rá agus tá Emily Laighin a eis an na cosa agus faoi sibh béidir bhí Katrina Finhís gortús cosúil go thugann cór leis. Córa bid an nachrin an lecht a rai an Katrina Finn a hosan na connachtaí Vichy ar aus ar fad na connachtaí ar Shachakata chlána sí séú a seach géin mar sin bhí na broga kicala ara ben Himmerdaran agus a ríist Andrew Fogarty ará go rá an immert cleachta hé sin Calíiseach agus well ní mú na hostatá na muoine agus tá an kicksir brontar na Laighin. Ríis nílim go homláin cinnte tá begarum gan in léthireachtaí an faoin na rialacha ar ríis taréis an gléis seo ceapan gur léim mé bóg as an sin amach beidir gur bheith sin an rud bhí aráige ach tá tús chur ar ríis le cuasaí an seo níor bhain Dan O'Brien an taobh líne agus cé bhfuil an íród ar eisicha scapa Upper mór láidir ag tíí an Frappa scuilte ar nóáid sin. Siir sa bóca áil Dan O'Brien. O'Brien an cliste kitó gáil ag Dan O'Brien ar nó cuatú prab chinálta a lena mar cinirní coolú ben for tríú den tar Shachakata níor in rá eile eice amach ar sin tíblína ardan gan na Laighin agus tá an dribble an airde ag na Laighin scúpna de cata ach an léirgus sin agus an lévig Dan O'Brien. Chonig sin spás agus kick an cliste stechar chúl. Kick an cliste gan doubt agus sin é an rud I suppose an piasa a bhfuil Dan O'Brien Hargini Ellis a tíir faoi láthair an slí bhfuil sin an spás sin eiscint ar dús agus é bhain semach leis na kick na cliste sin freisin cumála sin tá sin an léis tríd an líród nuair atá sé tastáil agus glóir limis ar bhain amach leis sin freisin is tactic allúir é sin ag cluthe an fearan idirnáisiúnta úsáidtear kicking a Dan O'Brien fervor den am con éú ó ná limistéir hain agus freisin ó héh an ansaí de freisin kicking na cliste níos bheoga chips agus rudí mar sin so tá si an feicáach go bhfad leis na kickna a chuirteach agus le an luas atá chuir na clíhánaí stocha bheitfá ag lurg níos mó seansnééis sin úsáid tríd an cléir ar fad. Se Dan O'Brien godí sé ige mar smart beidir leúlaí pell Medicánach tá sí se a siir nach bhfuil an léirgus aici ar a clufa cuatún spás sin na gúnaí agus kitó gáilnach agus ag léirú na skillenín agus a gúsáid imlín na parke go bra marall dúirtmod ribhachlár go seans go mar se de gur na clíhannaí úsáid ledí Robin O'Connor scór 5 na holtaí ar Shachakata Vicky Ems Killen na scór 3 mar sin tá luas na clíhan nach bhfuil marall tá sé duchar na muoine a bhrisise sí sa lár. Tá gan doubt an bertaá Iriam Rory seachtar an taobh so tá luas docrete acha agus beg si de géirigé sin na úsáid. Pascuil a an láfseo go mai Kate Jordan. Jordan leis an nát Alma at a gammon Calín Balla Brigín a hosans ar Shachakata mar sin rins rollhar siú. Inis Aoife Dalton ben chláirseach an úfáile. Iverúnta ar nó agus ní mór an sele feice aice ach í thbh feiceach sa gosans mar Shullin Ruth Campbell. Ceannaireacht wa ag Campbell choúir go gan si gansaí gurm. Dan O'Brien, season lava, go cliste fáci ar nócaid sin ag flood amach ag an clíhannaigh amach ag Robin O'Connor ar ais agus dunta go an líras a meas na tosíthe umper mór láidir. Katie Whelan agus Sheeran's at a réitor bhí héana ceapgur sí bulsa an cín
ach Andrew Fogarty rock sheer a chuisi mar sin ban Loch Garman Kitty Whelan agus í brother tá sé hééis cungú síos fin ceart chun cín agus gotíireach an réitir igén túnm héin me mus an lábhar ardig Andrew Fogarty agus a rá ach man srúda go golóir sellh ag na Laighin tá líne cosanta na mún tá sé bheith seasamh fód go bidá. Tá agus cé bhfuil sé beáín Masca ó heh cé ó agras atá sé gobar agus sinna ceanlan na gnéthe den cluthe bhfuil na muoine gan éfachtach leis an scramble-dí mar gléitar agus inar brina as an Parker sé sin rudí a bheos na muoine ó heh éhracha agus iad cosint ach caiig siad I suppose groime áir cuasaí fi láthir agus an sellh a cumad anas gombeoch siad ná an rud na hógáil dó féin seachas just bheith cosint an tam mar fád níl sin tris dolisteach i limisteir le na Laighin faoi go ag an buinte seo stóchas so begur thu bheith bhád níos fearr ó heh sinnde agus sean mag a teaigh sé sin or tuigh sé sin ó cuasaí cosúla sin leis an scrum do creta an sin le Eilish Cahill agus Beth Bottomer ag chur síos Mark agus Siobhan McCarthy gam leiscil ag taispáint cé có leidir satá siad an sin leis an dulcan cín ó heh an scrum de. Címan tíireach go leis sin rá les go cuacht agus clibbert ag na muoine agus gárdó seisiid gan áras Eilish Cahill Beth Bottomer agus bhil iirechtaí na Laighin ní raid loban níir sin na chuineáil leiste leis na hiirechtaí glaciíochta a de tíomhlíonn sin agus an bratach an ardin sin ag Johnny Quinn agus ben caiisteach an seo agus an sides ag Beth Bottomer a charíis an clibbert agus an tochtar a cóhaibbrún sin sa clibbert go bra agus bhil ba áhas Matt Brown agus an lochbáinseachta nar dhéala si déon scór agus sios go cethir gur an lábheile be díma Govender agus na Laighin ar hab si de deis ach siúlan na muoine ní mór an go deisnaí tá fáte go fin tríd na lábha ní me cinnta cin level acliachta tá Katrina Finn lár na húda mar bhíon cór leiise eice be ní bhéis de gurí chála gan áras agus siúlan mé bóg O'Leary tá fille éis Gurtú cosise i ddeirtalumí choasa. Lena McInerney, Crummanchi, agus tsin Dalton síos ísio le gur stop le siút. Tuchelt atá Emily Laighin agus tríos na lábha. Aoife Cóirínis agus í taú leis an donsaí. Laighin, scufan leis na pasnaí. Maeve O'Leary, macha cúil doris go deas ag Finn. Finn ag leis an módíireach. Ní raide le Regan Casey stop a cur le Finn ar an ócad sin an lábh seáil go má ach a seo tarsúil. Chisholm Aguero agus anheart luas ag a siúd agus tána cosa go hinnta chomá céanna an cosíocht go bra ag Chisholm Aguero Péisi cuatú rinscreen sellh. Laighin idirist. A seo dóchas a chun amhaine. Idig van sult as an cutas fear an sellh gotí seo. Laighin ag tochailt idirist. Seach ag Beth Bottomer. Arno Bottomer scóral chead úd nar chas na fórne seoir chéile móta híon trí seachtain ó chuin. Agus ráis isteach idirist agus ag Sally Kelly tóg annach ní mlína déagríist tá Sally. Eilish Cahill. Tá siad a cynneal súlgéir ar Eilish Cahill. Mar stucar Eilish Cahill stoppa. Tá si fi lán luas. Rial a bhaintáiste. Mar sin go cliste níra na Laighin ag ruthú as amál. Chimmert an asci fa Cóirí Bridget Street. Sarvanish go lán cúlaí. Tíchi an talúna. Harbh dóchas an na championí. Rial nu an bhaintáiste ag na muoine. Fechtú cheapan nach annach ceistá mar tá siad Harbh zucar chun stoppa ón Limeristeir seo. Na Laighin Cousins. Tíchi an ísisiil. A bhain siad an paintball amach. A stoirlum go bhain siad paintball amach. Tód fáte ag na championí. Tód fáte Hey, Masna Tussia is stoilum. Tossa hain Ketan Dervla Sorud. Bottomer and Shin, yeah, Beth Bottomer. Lesson Kuagu Oud, or Shotter Oud, some Comortis, near of Kaunako on a kit on Shotten Shikata Ak, Tashi, Thresh and Count is Tovati, Gadisha all and Ish Agus, yeah, Hashbon, the Winnie Keiko Evtrix, Wilshid Northon, Shansaka and Nero, the Voga, Chimpinahata, on Colleen and Shaw, Trina Finn, ag tarring there na strings an sin san onsi agus ag curran na daine isteach chuig na puil agus mar sin de tá na muinnig Harbh éfachtach leis an líród nóir tá siad laistigh den 5 méidir sin Eilish Cahill chuirteach cúpla umpar den sco agus Enya Breen agus Chisholm Aguero ar an taobh seo den líród ar den fork ag déanamh go hanmhaith suas ar an clíán an sin. Tá matchup úntaach le feiscin an sin idir Robin O'Connor agus Chisholm Aguero atá tar éis cúpla
slash céim a chur staach ar a chéile agus cúpla gramú all freisin ach beag sin Harbh simúil ar réon cluiche agus tá migsú leis go méid an líró de có níos minicí agus go méid mí nánan sais ratha an cluichí ratha ecin freisin. Mar tú bet bottomer atá míúlteach sa gomórtas im leanana agus tá sí fillan an fel ar a fellar agus ag scór an na húd a ríis fuir sí cead cín máta híon ís a Virgin Media Park. Scóir sí péad an na holtaí. Ní ráide le gan scóir na conachtaí ach tá sí ar chlár scóir na chéad tú Cearú Caite fiche numa díadach plán Caite well numa is fiche inis agus a sin slánaí ag Katrina Finn ach an is Finn lárnach sármhne sé teag Emily Lane. Emily Lane is curtú takeíochta chud Dana O'Brien an ard leis an gramú sin ach a leid go bhrisig an lecolí clibirte ach bolteach an cín in am na cinúna an sin agus well be díma frustrachas agus tá díma Grace Moore chur na ceisní móra ar réitóir ach sarbhriseach hín takeíocht bhil sé fearn sa rágus a bagnín mála tíochtúas? Beidir begáí nach tá Lucy Emily Lane so bheith sé Jackar sais an reaction sin bheith daoine chun bheith có tapig le Bhí mí áthairí an sin is tócha ní dólam go raibh Stacey Flood díreach ar an líród tháinig an freab sé chun cín ar Emily Lane agus í dul síos ar an dalamh so cé go raibh an brise go húntaach just an críoch bhí si faoi bhrú allhúir Stacey Flood so genta go máin sin ag na Laighin chun éilú ó bhrú is tócha ach an brise sin ag teacht ó ar an brise síos an breakdown agus Emily Lane ag genta go má aimsiú an spás. Mar bhíon taite Caite na muoine ag fás go mór seach sa gceanse well seola na Laighin mu ná freigra tuban na húirt Robin O'Connor seola na clíhannaí a scóir chuig cían ar seach Caite brisin sí chéad gramú tá sí sós tíise an lína chábhéidir fiche sármhne ag Robin O'Connor an clíhannaí is seach ar an King captaí na héan be cinnanacht ar an King ríhabhachtach an Johnja sa clufa Ceannais Vodafone go fiche sé Zin siad chun talúna agus an gramhain sin sluchaí sos. Na muoine denan siad a se harcíonn máilann siad síos an imirt agus tá na Laighin gur lós a chuir leis an imirt. Linda Dúgang go chun talúna. Katie Whelan na tochalt. An bhrisise ríise go clíannaí Robin O'Connor. Dan O'Brien leis a kicóg ag léirú léirgus a ríise agus premtí sos go míad rócarach Vicky Kinlan Ems agus í gochan talúna an gramúr a siúd. Mas rud a gúil Caimlinn simúl sa clíhan níos fún. Tá Caimlinn cho simúl céanna de clíhan eile Elena McInerney chuirseach an gramú. Seolann na Laighin a ríist ach a ríist tá cuma an agrihir na championí. Dan O'Brien tríd na láha. Bet Buttermer ingním agus Santa agus Sarwa agus a brú siar na Laighin. It is na muoine tá siad Harbh garmú le máilú síos an imirt. Dan O'Brien go hálan ar fad brenn si tíomháin. Vicky Elms Kinlan atá hís bogasteach an clíhan na gochan talúna. Ag gliisiid sin Dan O'Brien tá spása teag Robin O'Connor. O'Connor scóil chuig cín an deir seach Caite. Tá sí fós a gochan cín. Cahad na muoine seo a bheith Harbh agrihis can cumarsáid a bheith go má. Is seach ag Ruth Campbell an lábhseáil go má an nascad a gochan cín agus a gochan talúna. Mar sin, sin seo just glóir ag na Laighin úd tuban agus freigra thuirt gon túin a scóráil na muoine agus a scóil Bet Buttermer rins go numa díochain. Tá sé seo tuirsiúil. A ríist na muoine ag máilú síos an imirt. Harbh agrithe. Ní mór bearnaí amhan agus rins ducrochtaí inis ag na Laighin. Agus umper iríist ag Eve Higgins. Tá sé seo tuirsiúil. Agus níl siad chu skippaí céanna is ag gliise. Stachan i tearíist agus seach ag captain is dóilm. Katie Whelan a tochalt agus tá siad ag rothlú agus Katrina Finn ingním nach tuchamid aráis i dtear a réitóir agus tá kick éirice bronta cinna mar sin dena an dóga siad pointí ngó siad a drón na postaí nó mééis de cuatú úds sní cheist mhór. Yeah, simúl an seo an cinnéisci ba códómh na pointí a hógan a stócha cé bhí sé sin bhí tíir searms ag fécinn ar sin agus an méid trhanna bhí si trééis dul tríad ach Dan O'Brien ag fécinn ar an cúna an seo agus cé bhfuil siad an éfachtach go héh an sin amachta agus an máil a crothú béidir gur bé an cinna mí ceart ach feicin míad é sin Fréis níos mó áma a stócha ach na muoine go déanna go háháin níor chunig mé cead as a tháinig an rial na buntáiste an sin ach job mór le dhéanamh aáin seo chun an momentum a cumad.
Camera ein team le Zanitas nach neachse de drone na posti ach well in Chinaach Groot agus two receivers. Hedís tá Andrew Fogarty Harvardín ag an nimmert cleachtaí hit mai heb go sé chu fannig ar cuiomh Malloy ag zará an yarn si tanháil ro lua sulrá sellach a burn líró de bin rud atá se rá? Ja, simú nílis gom gedíach. Tuigem go bhfuil rudéigen faoi teach amach as an sin amach nuair atá like piece of clock to agenda got agus caiú teach a rash isteach go dtí an lína dúirhfuil na ihrecha ag tastáil mar a thosaigh tú lo ach tá sé ar nóscoil sé rá ghfuil daine ag teach amach agus níl siad teach isteach topic galore rinne sé an size action céine hús ar taobh den fork in aig na muoinnig cúpla nóméid ó hin so níl mé den ann chlostáil faoi láthair ach tá sé simúil cad bhfuil ag tarlú an sin agus is tócha Ruth Campbell hí is an sin ag déana sús na ilacha chur an ceist freisin an beganí ólasáil ón réitóir faoi an cinenne bhfuil genteige. Srúdháin cínte d'urbla a searbh tuirsúla ahan chunig mar golóir susnis gus a chun da do sacr an tower do bhar cuasaí teasa. Tá golóir susna isce hééis a bheith teáin sa stád dexcam agus séanúma is fiche catar glog. Iríos tá sam go sé éascan Thomas go tráchtachta ach iríos tá san go na muoine Harbheith cinná garmú be freisiúnta agus rathúlagus na rá catú fannacht sa glyfa nach cá mar sin Tá mai fósa an intas nar ghlach Dan O'Brien a deisinaí fannacht sa glyfa puintí a chur chlár scór agus bheith na muoine cicail in líróid a ráis mar catú choid éis a hapú na muoine nach cá. Sin é cafa just teach amach as an limist ar seo le puintí agus faoi láthair níl mór an atratha ach just an bhearna sin a láidú agus an rud is éasca agus le duine atá comhéifeachta agus atá Dan O'Brien bheith fáil ceappa go tógadh sí an deis sin. San láb seo go hálan sin ag tuairt chuide go Robin O'Connor tí anna ahrú chun mu sarbhrisin sin is dóil mai Cathy Baker an imrar cool tusaí agus sunsach go leir caiirí immer sa lár an séisiir Chicate. Mar sin, Shellam na léird a fósag na Laighin. Ach fechtú ceapan is go gaithe siad scóráil. Marial, tá ag drid an raibh le Cate. Go leir go Shellam ag na Laighin seo ach se cíntarb scóra amsú. Na muoine mar bhain sa gúnaí ag seaasban fód go láidir. Docht dagan sa gosans duchar le bris a síos. Ach an láb seo go má Dan O'Brien ag stúr na himar a ríist. Deisiid seo ag Laighin. Caithe siad a bheith faideach. Níl siad faideach agus cuiníonn sin an Shellamh cuine Astrú Shellamh all-war ag na muoine. Ja, sin do crete ag Beth Baltimore an sin. Viidir faoi bhrú bit níl sí sin an áit chun dul isteach don cuide gcónaí ach rinne sí an cinenne agus lean sí le agus tá sí cóláidir agus í crumathe síos mar sin Haran Líród an Jackerí a bhoga so an cinenne ceart tar éis an tuaáil mar deir an siad ach éilú a ríis ag na muoine viidir faoi bhrú allmhór an sin agus big na Laighin díamach nóir tháinig siad a rais ón limistéir fehedó le puintí agus cúpla seansna níos éasca acu ag an buinte seo ach a ríis mar luigh mé big ar na muoine rudéigen na crothú. Stoile mé go mé Sana Governor Terence amach chud grúige spéis a fiú céchaí nachhfuil scór be fáteag na Laighin agus furhhar na Shellamh acu is omí cuairtahí acu sa limistéir deirg mar deir si tí si an lína gábhéidir fiche ach na muoine mar a bhíonn a gcónaí. Docht dagan sa gosans, Emily Lénas an risha, tá gortú gúlan an seo carasca duna cínsta me bin timor lárpáda inne brín agus bhfuil níos asa sin ecail mar sin go geartarmach tána na muoine gimmers le cehar déag sos na cúgar déag. Leave it now, hands on the ground. Talúna ach an brunna an níir sin siar go brá. Léin na tachal a ríis agus an lína dídín sin ag Sally Kelly. Sally Kelly ag umpar na líróide go brá. Laighin, Chisholm Aguero, slash him all ag Chisholm Aguero agus an Lewis Lady caní rinne an túfás train an lú clasíochta ar na blianta agus ag léirú na skillan na cosíochta atá aice. Agus as an Roshi Cats an cín darla sé réitir níra, Shilling Grace Moore, inis an deis ag na Laighin cosins agus an deis ag na muoine a gul san nonsaí agus tá réitir an rá go rá. Scéal fát an tílínar gur se cuine sing nemúra agus Astrú Shellamh ag na Laighin.
3 red. Yeah, a reach just rudig in Moscow cummer side stoke Eilish Queen or Eilish Cahill like Chuck don't fork Trish Lahore Cleek so she shouldn't simul better on the ball if you came in inside Eilish Flynn Chuck the stock dinner on effect and shock and Shikata Akahara Susan Shin Chimpler and Lena Kuig made there time she got ud August Namini gig fall in love nuchter na hunachty so ke gwil Eilish Cahill Trish Imach agus Tahi on Tahi idir náisiúnta fágáil lé tá Eilish Flynn on éfachach freisin agus big let's go please big ceist na móra a chur ché ag am on Clibbert freisin so side entry 2 red Léiríonn session stoi derve cecho physicals tá se mohan marial éúma de trocha catte tá se Harbh physicúil mohan is mór caiún sa Eilish Cahill gan áras ach bhí héin tú éon just mus trochtart an taiste catte agus bhí Elisha Flynn bhí si Harbh feiceach scóir si péidir na connachtaí is bhí denítas nar hosa síne. Ja sin é chuna mar Keiko physicúil is atá Eilish agus í dul tríad nobar ó heh an cosint agus an ionsaí le na gramú agus le umper Harbh éfachtach frisin sí an lína an tamar fád ach Elisha Flynn ag teach de seach beag sí sin go má ann dailá leis an bhrú freisin. Sean na Laighin Idirchúige agus na ceartúirt go Sir Delaney tá si crín leis na sides agus an spruc amsí acha tá na muoine san nóí chu sinnig Cluiche agus ar grúta leis ná a talla tá na muoine ar ás ar fádach caite agus seoinis an cosíochtta go glíánaí ag Robin O'Connor agus an chosíochtta go dó ag ben Loch Garman de siríis botún ag na muoine agus nécamid botún mar sin Rovinnic Stacey Flood ach Cahar Cunneal Solar Stacey Flood agus í riachtamach a spás agus régan ach í cuine iste mar sin Whelan is seach ag Linda Dewgang Bhís gur níos mú umper a eiceil ó Linda Dewgang is stoilm an frappatán agus an lábhseáil bogan sin ach caite ag Ruth Campbell agus níocmod Ruth Campbell in na mór an botún ach is pass scuilte a bhí an ní rudí sin mar sin an sellh grúta leis agus an sellh bronta ar na muoine chuir sin an túfás frostrachas ar luchbaisteachta na Laighin. Ja gan doubt agus Katie Whelan is so gan sin frostrachas éirí agus lig sé mar béch astí freisin agus ní rah an réit róhas leis tá sé tríis den méidir níos mó thuirt chuig na muoine ach trí blód an seo na muoine freisin tá trína fin fóisios ar an dalamh leis an physio stócha agus tá sí tríis thug mar sé sin faoi dearah d'urbh le farí ar hééis heartar denúmed bhí cuma an míchomportach ar Katrina Finn agus tá trúí am de mar ní sí bhád hééis fill hééis gortú hí si arás an taite caite tá an gur bhfuair Elena McInerney gradam lucht na himara ach ní a Katrina Finn bhád as an nóí scóir sí úd chlána sí sé cín a seach cín Callínógus Tuberdaran táchaí allhór os cóir Katrina Finn gan áras agus buchas le dí is cosú sí ná lecht a rá ach ní bhééis de gur Katrina Finn a cháile. No ní bheith tá sí cótábhachtach ó héh an stíl imirthe tá ag na muoine tá sí go ó héh na kicin na Cluiche chuirteach agus é an gné is tábhachtí ná na passanna chuann sí amach tá sí ná na rá a ceartaí inmh ferver den nám daoine fiocha amach atá ag héan dó nótrí so tá reinintá rana ann agus do mhór sin caiigh na Laighin bheith níos muile agus iad ag teach suas chun dailá leis an méid bhrú bhfuil orthú ach tarlíonn sé sin do mhór go bhfuil Katrina Finn in ná na daoine sin na fiocha amach mna raibh ihar de go a bhí ná na passanna sin na chuirteach bheadh sé bhád níos éas go cosintí an na bharthú the Warren made Lewis sin a chuann siar an íród bíon níos mó spása cá las mó agus tá sé sin Jacker dul suas an aig sin. Ansúmal ar fad agus gan áras Cailín Gary Kennedy Tuberdaran agus mas ruda go bhfuil Dan O'Brien lárnach a planní Scott Beamont gan áras pe a cunneal súil ar dulchan cín fás agus Ferbers Katrina Finn agus lárna thuúda ar a tuspántas taite caite Katrina Finn agus pe a gomór a planí na héan. Well, ben tá na planí sin ná Grace Moore
Múr Chashel ag immert le Gloucester Hartbury agus chomá céanna le Ealing Trailfinders. Finn an lá seo go má Chisholm Aguero hééis an Cleon a Aru. Spéisi de gur Chisholm Aguero amsú agus spéisi de gur spás a chrothú mar na tá spás os cór Chisholm Aguero agus í fi lán Lewis is tucker í stoppa. Umpur sin ag Alicia Flynn agus í gochan talúna. Mar sin, Laighin. Thomas ag dzlidzim le Darren chéad le hat Chisholm Aguero ar a Cleon na tíb lá biteise. Béin na muoine gan áras a cuairtú dara út. Ní raide le na Laighin freagra a thuirt agus an count sin bultach an cín ag Alicia Flynn bhí matíadach éis ará gurtí it's in an obair agus umpur. Well, be tíma ar leis ceann sin. Tá chuúgdom a go le fácaí agus tá an fós ag na Laighin scóra amsú an chéad rud na Clibberts agus an chuirteach ag Katie Whelan. Yeah, big Dímar Alicia Flynn faoin count sin cap sí is tóca go raibh sé ag dul chuig Siobhan McCarthy ach an skip pass nach raibh sí sú leis agus just bhain si súla ón líród agus í teach chuige so on líród arás stability the last few things na Laighin agus den Clibbert. Ach feic mí an sin an méid bhrú bhfuil orthú do mhór an Lewis a bhfuil na muoine a chur ar an ionsaí tá sin ná an líród a scapa minic sin ar in na sráid sé Jackar ar gachtain a cumad suas leis agus Alicia Flynn freisin ina haunta ach na Laighin déanamh iirecht ar rud éag na crothú an sin a ríis. Pass signémú all in it sin agus an léh meas na himmarí lorbáda Aoife Dalton leis amnisise Sean Stacey Flood. Agus na cúlaithe ag immert gomá ar son na Laighin go leor deacreachtaigh na tosaí is sosanna Pacha láidir ceannasach na mún ach tá na cúlaithe ag immert arás agus an fedóg siatí go réitear éist agus Ruth Campbell máil i tucht ar na cosa agus ní me cinnta céir a chonig an réitear ach mar dúirt me níos túisce. Andrew Fogarty cynni Harbh grathach gnóthachanseo sa chéad le agus cheanú me tíadach fácaí sa chéad le. Yeah, ag déanamh go má cumad suppose cumad súl géir ar chósaí timpeall an Cluiche an sin níos an chailta díreach a tharla chuig rúteach tá sí Seansgur scráid sí le peon is tócar gurbéis sin é tá sí tá rútaí tough out really so is doch mé si gomána leanúnta ráig ach just okay ó héh an tá si fiach for amach an tá si ag tríd go fiach for an áid chéile agus just na passanna déarnach óanta níl si de dul go lámh ach sfirling éiscin an levéil skill atá le feiscint na passanna san gramú na skip passanna na kicna bheoga atá éis dulisteach agus mí ar rútaí an sin. Mór an trúir sin. Rúta for gradam lucht na himar an dúir seate catsan na holtaí Cailúnt Allwar an na Laighin. Cailúnt Allwar gan deut tá inal do crete ag rút agus ó héh an sin amach freisin tá si mar cinnera Allwar an sin is tóca goil si déanamh na calls ó héh an sin amach de freisin so beag si agus mé bhóg dulisteach. Is Craobh Rugbaí Idirchúige mé bhóg agus Ruth but yeah díamach é sin éiscin a go thora le campa idirnáisiúnta ag tosnú an teachtain se cuaing stocha go méid Ruth cearclór agus beidir go sé sin in intin ag for an cótrálaí just gan an seans a thógant le ag an buinte seo an séasúir. Beidir is cosúil gur chaí rútín ar a fód brig a chud atáach ééis go le well nasúla go méisi ar éis mór na más a go lua agus nach goide an gurta sinnéiste. Duine go échaníag a bhí anamní hiag scapímeidir in na seachtainna ar feineal tréáil in na héan. Échaníag ar son na Laighin níonar suntasach a bhí anamníthe ar son chuige mún mar sin tá fiche imróir a bhí anamníthe as trocha sé ag scapímeidir in na seachtainna ar thuspáanta a just Dexcamp. agus anócad ach pass scuilte chunig mu pass mar sin ag na connachtaí an dúir seaachchaite díidecha seacha go lena me an airnaí an tá beidir le na Laighin na ráide le na muoine an ceann sin a gháil ach seolinn agus go le fácií sa chéad le agus tá sí má éidecha brunta ar na Laighin agus is dúilm go bí Clódó Halloran a bí an nascre bhí cinnteach ar an nócáid sin ag Cluiche. Béidir go se rá ada amach le go le drón na postaí mar sin be Dan O'Brien gur ard an ile chrothú ach aidir siad mhób go mór Ruth Campbell sa sin amach. Ja, beag sé simú leiscint cad a Harlíon in isis ach
Bhain sí chul áirlach amachchas a gceann. Bhí sé an cear den líon dearna an sin ach just chlór sin ó clódan ó Siobhan is tócha bhí an timpplair ar an Cluiche just an lámh a chur stach tríd. Let's go. Agus just tá si bhíidir fáin, bhíidir ag dialáil go má leis an bhrú agus command a Laighin amach agus just trí mí chrinnis hain tá si tréis ordan olhar cruthú den na Laighin ríis. Siolin Sarah Delaney, screen is aside. Toss am goal hat na mónar tunderla. Ach leis méid shelve tag na Laighin sa chéadla. Fach túrá go bhfuil úd nó scór tiltig na Laighin. Mar furhór na shelve acup. Ach breller sin mar Cousins. Elí Shalomón agus a brú siar na Laighin. Ní dulchan cínar bidsan. Ach tríd na lába. Dan O'Brien. Lahannig na Clíhanna. Isha Lahinchi Binny Vicky Elms. Kama Kinsu Binny Vicky Elms Kinlan. A chua Ishal, díadach seach sa gáineal, ní me cínta cé scór a tád fáilte na Laighin. Ceapan gur béis sin, Cathy Baker bhir seacht ón róchúil duine mar le na cúlathe an César Sicata mar luigh tú cheán agus tá si go má in ann críoch a chur ar scór mar sin ag daibháil Haran lína ag Dara agus frappe ar an imel ní bheith fá ag lurgé sin ag an á so Siobhan McCarthy faoi bhrú ag Dara ach gente go sárhá an sin ag Cathy Baker agus í siantamach thar an lína chun an úd sin áil tá si deach dúrach ar an taobh leis an kick a hógan inis ag Dan O'Brien. Tíadach ag kick Harvard Zucker ag Dana O'Brien díadach ar an taobh lína bhfuil an fadeice an posta builte Cred nu ná cred ag Dan O'Brien an iirecht ach go mí ábharach ar an ócáid sin ach immert tíadach an páirt tréála mar nímach mór na súga bheici imrór go a chud imrór cool tusaí Cathy Baker ag líhan clíochnaí go patsan de tíadach seach sa gáineal bí cear gomach an dair leos ar gcór. Ja, sinné just big na muine an diamach faoin creek sin nóméid ar níos lúna nóméid fócas an le agus líg siad isteach úd a bhí an Jackar le Cathy Baker a creeknú ach just mí ó heh an or mí cinnte ó heh an cinenne runnig rih sin chun dolisteach chuig an Cluiche agus an ordan sin a hógant ó thuirt de na Laighin. Well, an áthos a Katrina Finn ní fácinis ach 10 second is dóilm. An ceanseo go mór idir gá cheann na mea. Agus Dan O'Brien I cheapú gúil an Tom Imi de réad a clog mór is sa stáds Dexcom bhí an Tom Imi mar sin an léh idirchúige Dan O'Brien ar an clufa agus í chur deir leis I chéadla an clíoch gan na Laighin. Na muoine gemsú an chéad úd agus úd fáte acu agus a slánaí Katrina Finn bet Bottomer le úd a bhre seacht gon chomórtas im lena ach eisiidirís na Laighin agus úd fáte ag immar cooltasaí sinní Cathy Baker mar sin an scóir just a Dexcom le hama na muoine seacht go Laighin cúig fanna í linn bémas a eis gan darla. Dan O'Brien, Rahul agus Bruinseo ar na muoine an Tom se tá catsid ar na connachtaí úd Lewis scór agus áta se fáteag na Laighin ar an lína bhfuil se na count na Hallamú cuine an aird ar Rahul sa Liverpool Dara an Satan Chacata agus umbar ag Clóda O'Halloran an nascara I chéad umbar ag méhóg ó Líri nach intach méhóg ag ag fille Zimmer sí bouta híana na Laighin agus grúta Edatala an Jekyll mar Tábhachtach den na Laighin ag siad Érig ordan na cruthú agus iad ag dul arás agus é gcuide an seo a ríiseach ón Sína amach. Sína amach ag Cluiche ar bet Bottomer agus deise Rú Campbell Malishkil sí Stacey Flood. So gur thu bheith óhád níos fearr ó heh sinnde agus sean mag a teaigh sé sin or tuigh sé sin ó Tí an talúna Harbh dóchsa an na championí. Rial nu an bhaintáiste ag na muoine bhechtú cheapan nach ceistá mar táisiad Harbh Zucker chun stoppa ón Limerick seo. Na Laighin Cousins. Saint Ishal a bhain siad a paintball amach. Eilís cethe le chuirteach cúpla umper den sco agus Enya Breen agus Chisholm Maguire ar an taobh seo den níród ar den Katrina Finn. Ach is Finn Lárnach. Sárb leis an teag Emily Lane. Emily Lane is curtú takeíochta. Chud Dan O'Brien an ard leis
Marvin Satchakatsa na muoine ag fás go mór seach sa gceann well seo in na Laighin mu sé ná freigur tub an na húirt Robin O'Connor seo in na Cluiche a scór chuig cían ar Satchakatsa brisin sí chéad gramú tá sí sos tí sé go má Dan O'Brien ag stúr na himar a díist deisiid seo in Cluiche Tá should have fighter. Neil should fighter. Laighin, Chisholm Aguero. Slash him all like Chisholm Aguero. Agus an Lewis Lady. Can he an two-fast trainer Luke Class. Darlish rates are near us. Shallin Grace Moore. Enish on Zeshek the Laighin Cousins. Agus an Zeshek the Muini. A goal. Na Laighin déanamh iirecht ar rud ag na crothú an sin a ríis. Pass Signamu all in a chin agus an leave a mass. Tiltig na Laighin mar furward na Shelvacup. Ach brenner sin mar Cousins. Hands away! Red a bruise here na Laighin. Ní dulchan Keener Bidson. Ach season love. Dan O'Brien. Laighin the Cluiche. Isha Laighin she Billy Vicky. Tíach kick Harvard Zucker ag Dana O'Brien Díadach ed an tíomhlín an bhfuil fáidecha an posta go mór idir ráithán na mé agus Dan O'Brien I cheapú gúil an Tom imi de réidir clog mór seo is sa stád dex can bhíon
Katrina Finn nach intach go sin an lecht right. Go hours fótha sa chéad legs I hís gortaí faoi ró nó faoi thrí agus ceann sin bult amach ag na Laighin Johnny Quinn atá hís tírína aru atá hís fún mar réitar cúnta an chéad action gandar le na sides agus sin amach anseo ag bet Buttermer agus Cúige Mún agus well Clufa Harba simú sa chéad le na Laighin go mór sa gáinse agus úd an dear an chéad lethe ag tuairt eisraidís gafar rástói gon té tá neodroch an ceann sin tilteach go dúrh mar bhí an túfas gon sellbheith na Laighin Airish wób go mór Ruth Campbell ach Clufa Harba simúlos ar gór. Harba simú ar fád agus cé bhfuil mé ag ceappa ghuiil na muoinnig trééis seo dhéanamh Jackar dó héin agus bála mé eiscin ag imirt an gné oscailte sin a bhfuil siad ná an déanamh croíonn sé caibhlint níos géir gan dat agus cummórtas níos simúla leis an bearna gá faointe faoi láthair taréis an úd is an nóméid déarnach den céad le ag Cathy Baker. Se ní letarach an sláánú sin sláánú sa chud Katrina Finn agus chonig man zompar mór láidir sin ag Alicia Flynn an frappatán a tháinig isteach santasach éiles cahil dag síh harcéis leir a chluig agus ní cos a grain gortú na tada a carasca éiles cahil gabhis nach feic modíg fille i ríist an lábh seo go deas bogad sin gramú óhór ar Katrina Finn fanan Finn hís at a barc ní an lábh a rappelt a réitor agus sinní Sarah Delaney a bhí chalíseach ar nóáid sin. Well, ní mór go bogad tarsúil ag Katrina Finn lá na huda. Fhí ag Sarah Delaney cad a bhí siad duna dúrbh. Bhí méint a cans fhí seo Glahama. Scuise le Linda Dúgang ar ócad amháin. Scuise le Kate Jordan le glamú óhór go gluise chumach céine ar an leúlaí clibirte. Sin glamú stói sinicúil i bhid a trí. Cahamód cartaí buí eáil an sin. Ní sin ceart? Níl sé agus ón captain comá agus bhí sé déanach freisin agus I gan rap so tá gágné an sin a bheitá in ann féic an ráisiarthú agus mar luigh mé tá sé sin ag teachtó Sarah Delaney duine nachhfuil na blianta taí ach tá go má mar ceanara agus a bhí mar captain an for an fí sig puinte an freisin so bheitá agsúla beganí níos mó smacht uí a go háir taréis an céad le átain a bhí an tá dearagarthú mar luigh tú seán cúpla uair le imirt sinicúil agus fisiciúil tá siad taréis cúpla uair nuair a bhí siad bhí seansan gnéanach siad damáiste chuidenéigen nó mar sin de so cafaidís bhád níos fearr an sin. Tíad ré well ar leid tá Katrina Finn éis na cosa tá si ábalta lecht a raid ach glam óhór gan áras agus tá meid in intas mar thug se carta buí hééis cheanú chuúgnúid nó mar sin go dtíise an chéad déanamid go ine brín agus ní a géir an ócaid sin gá carta buí ag na muoine ach lenimidarn agus scofan leis na passannaí mar sundúlagus I chéad dumpar go darla ag méhógó líri. Bé Canadacht méhógó líri tastalin se darla a lena me canirnaí sin lábh seo go má an cóimmert agus cóhiiscins mar sundúlid ar an lán chola I facóí agus an clíhannaí. Seo le na muoine a chanis siad na Laighin tá seasa fód agus na caní níos den genzithe gorma tá ag cosint go tréan agus tá siad a cuatú díaltas cháil siad ar nó máta bhar a híon cháil siad na clufa Ceannais an ára ach a ríist chalíseach a bhí Sarah Delaney a ríist bet Buttermer ní mú na hástatá si ar a tala brenn mu siir ar an aimmert a ríist agus más rud a go bhí Sarah Delaney a ríist a bhí chalíseach leis sin gramú sin an tála faoi láthair nachfuil sí feiceáil carta buí. Sin é ní lisa go mar chunach an réiteir cé bhí gceist bhí an níró trééis bóga a ríis ach tá na réitóirí ar an taobhlína beidir in an commerceáid leis agus an scéal a bhíú dó ach mar luigh tú rud éigen eile ar písa imirt míad lethach eile ó Sarah Delaney tócha agus an tá dearagarthú a ríis níl sé chun fécinn siar ar sin ar níl sé ann fécinn siar ar ach níl sé chun caint le a chuid fearan réitóirta a hiile agus inis an líród ag na muoine chun túsa chur le sra onsaí eile ach beg ar na Laighin bheith a bhád níos fearr ó heh an smachta mar tá siad ag ddridim
níos congrach agus níos congrach ríis chuig carta stocha. Tíadach é, well. Trína me go sin casa sa dar le immersach mí lachtúir go dtí seo ben chuirseach seo ag na muoine. Beidir an tá le na Laighin nachhfuil tíomó sa clufa seo, mar eall damach tíomó sa clufa, na mé heag gomach. Sarah Delaney beidir captain na Laighin I mhuil de bhór gá troch gramú. Well, seolinn na Laighin seolinn Bet Buttermer. Atá a reis an na cos agus ná lecht a raibh Buttermer a far út a chéad le. For sí chéad a cín amóta bhre hín ar chas na fórtin chéile ach pass scuilsa agus an shelf brunt a reis agus Dana O'Brien a glána suas go bra agus seolinn an nascada Kate Jordan agus le Linda Jugang gompar na líróidse ar nó ben hín an lár conra sin. There rís go seachtaí nuas agus tá an kick éirice brunta ar na Laighin agus an réitir arála Emily Lane gur sí cailí seach leis an gnámúin nar scuiltí leis an imróir. Ja, an céad cinna beidir mí ceart ó Katrina Finn atá feice going I ré an cluiche seo in éanaus leis an kick beag níor bhain si an méid talamhas agus a bheith a bhí ag tastáil tóca agus a ríis tá na Laighin tréis éilú nuair a bhí siad faoi chrú all-war. Rud amháin fiú an tumas goúid just a dar le bhfuil d'urbh bag na chúd na caite. Tá na Laighin suas chó sciúpaí sin ag getsil samachchas an lína. Níl second ag léadí Katrina Finn agus na himróí ar an líróid. Ní sin tuairtáma bithób, mar sin is léir goil an obair baile denteag na Laighin. Tá siad suas tharbh sciúpaí. Tá gan dat agus mar chunach mar díreach an sin, tá siad ag déanamh an rud cinna chéine agus iad ag ionsaí bhí Eve Higgins ag sprintáil suas an sin chun an buile chuirsteachar mé bhóg ó líri agus an momentum a chasa an seo inis agus na Laighin ag chuir tús leis an ionsaí iad héin san dar lá an seo agus i déanamh job máide cóáid brú an sin san ionsaí san iompar agus méidir a bhainte machacha. Agus an Loch Lantern seo gardún lár bhí de cheappa gur na maríní i gníomar an líróid a sinna go gluise dúnach bhil seolinn na clíhannaí seolinn Vicky Ems Kinlan ar nó na bhráile dú daimsú scóir sí 3 cíle na holtaí an dúr seachte caite Whelan. Agus I chéad ionsaí ceart ag na Laighin sa dar le. Golóir le runsaí Jacob sa chéad le. O'Brien ag stúr na himar go bra, Bert a chur stop an sin agus in mar Regan Casey ben an nóhéilena a thosamach le Bay of Plenty. Agus Astrú Shelf agus gadaíocht tint an sin ag na muoine ar ausar fad Emily Lane an glána ach an Shelf brunta ar eis. Clufa Harváscailte a lár na huda Chisholm Guerrero in Gním ach Shelf an lírid a fós ag na Laighin. Arnú na Laighin cuairtú díaltais. Ní mú na hásta bhí se de cáile a dónach broc an blion se caite chuige a cúgdéag an ceann sin budach an cín ag na Laighin bua go na muoine bua go Craobh Halloran agus an cinnach taníos bh Craobh Halloran. Ja, si múl an sin an tá ar Craobh is dócha bhí si ceap mé go raibh si as an immert just ag bugga as an líon na chosante bhí gáín rólua ach taobh hir de grim an réitor so tá an táir hí gan dat agus is dócha frappan na Laighin an sin cuiomh me láirá go raibh sé ard freisin nach beidir bhfuil beganín fuise bheith hort an réitor chuig na muoine dúir go raibh sé beganín díon san céad lá so tá sé simú an seo just an méid sin fisiciúlach san cluiche go dtí seo agus is brala mé sin na eiscin chun níor an ará an méid neartas a bhfuil ag dul isteach chuig na gramú feice mar an sin Sally Kelly imrá anóg atá ag déanamh job dochreta na gramú sin just ag stoppa na Laighin díreach ar an spotta agus a ríis an seo ó héhan na tosa a ríis agus an obair atá dionmh có héhan an Clibbert tá chugad ansimú a tarlú I ré an clé seo ar fád leis an Clibbert tá imróí idirnáisiúnta got le Siobhan McCarthy agus Linda Dujang suas an aige chéile agus an sin Bert Ello a bhfuil in omíochttan gansaí idirnáisiúnta le Bet Buttermer agus Sarah Delaney so tá sé Harbheith simú agus job all-war a dhéanamh bhí Linda Dujang an sin an bua aici gan doubt ar bith agus
An sásta lena oberhéin freisin. San similar fad bit ragad na Carblin si tá sa ró tosan sin Linda Dewgang ar nu inis sosan na óganach agus sosan na Elisha Flynn. Well, Linda Dewgang agus riméid ar tochtar tosithe agus ar na Laighin níos am ar lúma seo fós dervla nig awards tá am scór tú péide huain sa clufa canis an nura dúnach broc ar wala taine bheith mohananya. Nuair a bhí mar ag buaigh tús an cléthe béidir ach an méid brú a bhfuil orthú faoi láthair socha bheoh sé sin Jackar dailáil ach ar dailáil le sin ach look tá fuinmh allhór an cléthe seo is bralum mar luigh mé cé go physiciúlas atá sé agus freisin an stíl immert nóair atá sé oscailta agus atá sé de chur na pasan na cliste sin amach ach tá bán sé an levéil agus an caidan a bhfuil ar rugby na cuaige ach go háras an commórta seo cé go bhfuil sé gear níl a ceara cluthe a gceist leis tá sé go húntacha éiscint immert lena immar idirnáisiúnta in aige chéile agus an caibhlint tá an sin an stair atá an sin lena muoine agus na Laighin ach go háirithe agus na conachtaí agus noltaí freisin tá sé chum sé pigáín éidirm agus méid féic ar inis. An simul bhí an tír chuna sinrá is léir gohfuil golóir ferber stintig for an Santa Governor about of the hen nuair cháil siad suchan ní an nídeag hís a Virgin Media Park agus ranganí sinnig Grace Moore chúsí tochals ag Cluiche ach an lábhseáil go bháin teag na Laighin Harbheith dóchasach iníist golóir fás agus ferber stinta híidir díach amát of the hen slash máin sinnig Dan O'Brien ach burting ní mar a siúd iníist dóchasach an na Laighin for siad úd an dernach ag deire an chéad lethe tá siad ar thór úd an seo sa dara le ar nó bhíidir seach an nádtí hir. Tá siad fóstaí hir ní letarach an sláánú sin seach de cúig ag na Championí. Na Championí ná cháil ón bblion fiche cad. Bhí na muoine ar thór 8 mua as an nach clufa dernach idir chuig an mrá ach tá smuointe difer le Katie Whelan. Whelan amach agus botún lábhseála tá réitir agus siar a chúisí. Seála na Laighin imón sellibh fós. Agus ag dách an céin tá Eve Higgins ní mór gon sell feici Eve Higgins le rint gonúmadí nós ach anompar an imráil internaisiúnta. Na cúlaithe ar fad animníthe ag Scott Beeman de rinne seachtainna ar panel tréála na héidir. Seanan Whelan, Katie Whelan a seach a meas na dosíanais Aaron King captain in Spróideach na héidir na gulchan tána ach leheads go gramú an sinnig na muoine leheads go gosins agus leheads go astrú sellibh chomála scór ag Enya Breen. Ja, an lábh suas ag Enya an sin tríis. A ríis just an méid bhrú ach bhí si fáinach bhíidir nasca a ceangailte le chéile agus rinne siad an job faoi dhearra an cuid agus léas buinte amach ag Katrina Finn tá siad suas ag beagnach an líne le fárcha so déanta go hanmha chun teach amach as an faoin bhrú sin ó na Laighin agus an líróid a cháinis timpeall ar lá slí tá ag sú leis go méid siad an ná é seo a ginmh agus suas an fárcló. Agus sin an focail derla, sin an focail díracha Enya Breen, bhí si Harbheith faideach a sin, a cuineal súl, agus ag Cluiche, a guristeach ag an númad ceart, ag tochals, agus a chur na méireach ag fáile an grím crúba sin ag an Cluiche, a rásar fad, gan áras bhí tím ar Enya Breen sa chéad lean ar fruchtí sos an carta buí, agus a leid go chic ag Katrina Finn, ach, well, mar war an donis tá an bháisteach ag titamin just a Dexcom Commons a sin ará chun na cuinealach a béidir go le nolcas tá an líros inis scireach slán agus botún sin lábhseáil ag na muoine Dana O'Brien simú le choráidir sé gáin sin ag gimmert na cuinealach a béidir ach an gáil san air go lán chúlaí tá lábhad sábhailt a gífa cóirí. Seolin an frappatán a tháinig isteach seolin Elisha Flynn agus Flynn a gulchun talúna Emily Lane golóir gon brú agus cháúid ag catte go le sa darla siar sa bóca deas óganis ag Katrina Finn le bhlocáil dintar a siúd agus an preb cinál sa fáte agus amach thar sin tíomhlíne i bhábhar na muoine. Ja, Gente go má an sin níor si bhíidir a dhéirí bheith cliste an céad sin amach an sin le mé bhó chun é a thógant ar an lína 5 méidir ach níor bhí si isteach an san fasáiste an sin ró cóngracht an taobhlína agus dastric an sellh ríis ach begurthú bheith
bhád níos fear ó heh just cinní siimplí a dhéanamh an seo ó heh an sin amachta a go háir le na cnílacha níl na Laighin tréis dul sús an sin ag gaibhlant le na muoine agus bhíidir tréis a cabh go mí chrinn beagáín ach an máil ag tomáin sios an fárc an seo ag déanana go hanmha caibhidís bheith chomach an is go bhfuil siad fós nasca agus nach déanann siad botú nach déanta go a rís ag inne brín agus í dul tríad glór obair ó heh an ansí de freisin. Gedíadach é inne brín hééis an túsa chuir leis an darla obair na gapels in the chin ag bet buttermer agus a chud cumrádaí his sa bacha agus tá tíocht tír i ríis mar tan réitir ar grá go ra cuimhe maláid chalíiseach is dóilm ag an máil ar nócáid sin tuc mu réis mar sin an réiteocht ag Andrew Fogarty hí immert an eisce ag na muoine agus bhí go leor stuff tarlún sin dúirt mar deirú bhíidir cá leis an sin amach ach marall nach neachan na Laighin san nonsaí scuile réitir leis ach léirgus i ríist ar máil cuachtach ceanasach údarasach na championí na muoine agus mar sin chéad cuat is dóilm ag na muoine tíisi go limeristeir chábhéid is ficin na Laighin béis se seo thbheith simú. Déag agus sé simú nach raibh mé bhóg O'Leary captain farna ag caint le an réitor an sin is pínar sinnicú lei sin a ríis ón na Laighin agus bheith ag ceappa ag an buinte seo leis an méad a bhfuil ag á dhéanamhá go mé sé ag caint lo agus písa immert Cluiche déantar chuáin sin ó heh an sin amach an pass son air ó Clóda Halloran go dtí mé bhógaléirí agus níl raibh sé roifachtach ach tá ní róid fósacha agus an sinné an rud is tábhachtaí agus grééis mór ag doráid leis an ompra an seáis. Agus a rís an líir sin an nós písa galánach scireach sleán an bháiseach tit an brinachí bag go báistí mar sin béis se fluch a dromchlach an áras ach sin an Emily Laighin is ag méhóg O'Leary inis méhóg O'Leary agus í gira sellh na liróide isteach ag Flynn sinní Eva Flynn scoirtí péide an líros cáilte anneach sí an cín chúisí an cíine ar an réitsorm go mí ábharach an sin ag Elisha Flynn díide sí an lína ach dag sí an liróid ina dtí seansgur an liróid sin sleán ach well frustrachas díma ar na muoine agus áthas ar na Laighin ach tá na muoine fós chun cín chuúg nó ag caite sa dar le ag dridum le sé nó ag agus clufa Harbh simúl is dói caiisiid bheith cuamach le sellh na liróide mar bé sí scireach. Sin ag an out cabhadís sais rudí astrúnis chun dailála na cnílacha dúgaribh gohfuil an liróid sleán begur who just airí beagáí níos cóngraí ach go hára ó fasanna ón lecuúíach an sin or an lecuúlí clibirte Emily Laighin dúhar gohfuil sé có sleán sin éonáis luas ar an liróid agus bheith sé Harbheith Jackar bear Grimer agus ag teacht cuat agus tú ag réisteach san lína chosan so begur hu bheith beganin níos clistó heh cé có fada uí atá siad agus cé có fada sa bhfuil an líróid san air i rinn na passanna sin. Éú deas ar nógad sin ag Dan O'Brien agus a fág an na parca tam ben na scólan túd ag dear an chéad lethe Cathy Baker nimmer ro cool Tiatchan parca tábhad a fiche sinní ife Corcoran cailín óg nímlí na déagaí se hosamach le Coolmine Rugby the húsgurt bhlaclia mar sin an tógan nach ife Corcoran na sin ná Cathy Baker Gurn sé sin cert Cathy Baker scóir sin túd is gan áras be na caní se ag tuirsú gan áras. Ja, stocha tá na Laighin tréis dul tríad an méid sin obair ó heh agus gan pointí ar mór beidir just tá siad ag ire beáin níos mó fuinna bh chuirteach ach bhí Cathy Baker ag déanana go hanhá timpeall an parca agus tá réim se lehan skillne cé comála bheith an dailá leis an méid neartas atá ann le na muoinnig ach bheith sé simú just agus botún láseála i ríiste agus bhfuil tásúlam nach patrún a sin eiceas mud botún láseála níú botún láseála marall tá na cuinealacha hééis go in olcas agus
stoi Lerodzi a bhí gramú sa chéad le sa bhharna na dochanílacha well tá sé den is sláánú agus an shelf bronta se focail be goháin a ríis hí Cathy Baker Cadín Kilclún cunan na mí I bhín sa gimar sa carrig dubh antas Pontus agus na Laighin well bhí me chur ceist fhí bóta bhí héana agus me breanú siar arnú cháil siad trochan ní déag hís a Virgin Media Park bhí cheadúdig Buttermore agus údig a lena agus Eilish Cahill agus Katie Carrigan atá fósta a míse ach is léir go bhfuil cinál gúil ahrú omlan hééis seachtar fear na Laighin agus obair iontacht inta léadí sanna governor marial tá siad go mór sa ceanse ráúman is fiche fácaí an ceanse go mór a rá chean na mea. Ja, tarlíonn sé seo in na Laighin an tamar fad tos níon siad sais lag glór ach tá siad taspáint go bhfuil siad go máin ann dul an omíocht le na champíní agus seo an fág bhfuilíonn siad sna craobhanna blian in ag blian a kick ciste chuirteach ag Robin O'Connor suas an clíán an sin agus an bua all-war ó heh limisteir a có Linda Dúgang is tócha gurbé sin Linda Dúgang ar í sin Linda Dúgang ag gcuid an líród an áhrú shelve an sin nó béidir gurbé duine ag teachtarteach ord chun glanú amachíon na bhirthaí ach péisli é tá Dan O'Brien chun an taobhlín a bhaintseach agus ordá an den sco inis a gcóir na Laighin ní raibh siad ró éfachach go hebh an sinna amach an ceann faoiara ach stócha má dhéanann siad an rud siimplíí an seo seans má ann. Smart deir táhain chic an clíhannaí Robin O'Connor a chur tús leis a glúsacht agus iad de gimmers na cuinealacha anhhain sin cailín na thusamach le Wexford Wanderers ní Robin O'Connor seolin na Laighin na championí fici trí fici cad susan na championí anara tháinig na muoine ar cuat go dónach broch agus rúisiid ar nó gohéasca cafarrá chuige a cúgdeig mar sin tána Laighin cuatú déaltas agus tá ficinú a acu tá idir dhá faointe tíhir úd ag bet Buttermore sa chéad le agus is an slánithe ag Katrina Finn slánú Harvard Zucker ag Dan O'Brien úd ag Cathy Baker mar sin 7-5 agus bhí na Laighin ingní ach ní run na cosa ar a tala mar sin kick éirice agus immert an eisce ag Cluiche mar sin tá immert in eisce ag na Laighin siar tá siad a gáil agus iríist an líras mar fís a galúnach amach ag glíhannaí amach ag Robin O'Connor tá sé gníomar Robin O'Connor tá sí fósa go cín iríist immert in eisce atá an agus tá mé hepa goil an kick éirice díadach os cór na postaí mar sin becercamach téis isce ag Dan O'Brien gulchan cín Grace Moore, tá sé de cuatú tiile, tá sé de cuatú úd, tá sé de Bridget Seeds agus is stoilan go bhí Aaron King ón bhfuil siad ná an de se halabú tein siad íseal agus Cousins fíochmhaigh na championí Cousins fíochmhaigh chuigemún an teis is fear go dtí seo sa dara le ag na Laighin tá sé ar cuairte te sa Dexcom agus siar a hain siad agus a ríist Aaron King ibreacht agus tá mé hepa goil ceann sin cuineán ardsa le cheart a thuirt go chuigemún an Cousins sin ar an líne. An Cousins go Joe agus Aaron King ag déanamh éacht ach ní raibh sé sin cliste dó rinne si an cinna mícheart agus mí áilhar arthaí gramú den scó chur isteach an sin ag Clódó Halloran agus beag siad Harbheith sásta leis an tionachar a bhí ag Clóda an sin leis an cinenne chun just dul suas agus de bheirsi Grimer Aaron King agus thomáin siar í agus de ríis tá na muoinnig rééis éú agus dailá leis an bhrú sin animmert Derva animmert bhfuil me sé cáú cíte hí kick éirice go os cór na postaí de sé Dan O'Brien kick éirice hoigáil chuníad a chur puinte chun tusa cé fan ar thug sin an kick an dóile? Ja, ní liste go fiú beidir nach raibh siad nána a chlostáil ar rudéigen nó beidir raibh sé imethe faoin am greibh an daracha an tucha ag an réitúir ach tá Katrina Flynn ag imachún fork fi láthair agus is droscéil allhúir é sin den na muoine tá Katrina Finn éis bheith Harbheith éfachtach gur fad i rith an cléthe go dtí seo agus beag sí an asnamh inis ó heh an líród a scapil ar na parkas sto go goil enne brín trééis sé dul isteach an sinna gihar a de Katie Cargan a teachtarteach ar an clíán agus bhí tunna an eile an sin freisin a tháinig chuig an fork ar a bhí taobhú suas in éon péislí
ach big trona curl war ag sin fenno méid fóca agus gan búta sí agus passanna Katrina Finn atá Rachel síos an tunnel an sin. Gan hours her base. More foul, it's more trugel. Katrina Finn a fog on the park. A Lornos in the plan. A couple of bullet old war Fatseke. Sikhed left. Camas Ravishi Craobh Idirchúige as couple of count the bully old war in the Furshi. Callie nach Wadig Filla Hish Gertu. Hossashi and Lafayette and in the Connachty. Agus Vishi Harva Fekala Skulchi Udna in the Connachty. Reins Rohluwer Shul agus Nien. Lochter Katie Carrigan here shot the bar. Carrigan in Vichlis na Laighin. Skulchi Udna in the Hulti. Agus Udna in the Laighin mount of the hand. Agus Vishi Blian is Fichi Guish. And Zer shot in the Shakatsa. Katie Carrigan. Ach Bay. Zima agus frustros gan hours Lady Sana Governor Naraidela na Laighin in score all in chin Nisha Kurtu Prab Hinalta ach Frabshi Gumi over ach Mach Harsh and Tivlina Susan Chin vi Aoife Dalton or Horan Conscion agus Morrison do Aoife Corey a Kunyal Sul Year agus ag leif ar no Nili Rodza Gubra ach be an Kashtach and Cho ag but Buttermer ach le She no man dig Focky, Brew Olvor, Brew Tamanta, Brew Shasta Shiri, in the champagne, Cuigamon. Tá gan doubt agus tá sé tréis roiintfa botúnaí in the bhí ach an taobhile sin tá sé tréis éachta bhaint amach ó thaobh an cosinte just cafaidí shellamh command faoi láthair agus an limistéir ceart a bhaint amach faoi láthair tá sé déanamh an obair crua go léir ach Nish cafaidí sé kickáil agus enne brín líonta suas chun díreach sinna dhéanamh agus kick anhá chuir stacacha síos Vicky Elms Kinnan. Scowlínta go sinnig Vicky Elms Kinnan mar níor sé sin éasca. Shillin Vicky Elms Kinnan is a Garrett Sneeds. Sarvna sin sinnig ag glíhanna. Tá ceart gúirt gan brín an cinna ceart chuir sí brogla sé líróds ach pís oberínta go sinnig ag glíhanna. Shillin is na Laighin agus an cush Timo gan Tivlina ag Nicky Gibson nachhfuil wad ar a bark ifre fichi hí Nicky Gibson cailín vins Gibson se carrig dove ach a bar na broig is stoilum agus na súla gera hís fúna sin ag Johnny Quinn agus dúirtulum an jogam na sail se mór a lasta goú marial tá dorchadas ag dridimisteach ar nó an níú lás fiche go mí lúnas a tá gíbrig tach farrier an saora ar fud na tíre an dex cam brenn go bra ach tá na scamal mór dubh dorcha ag dúnaisteach ar an Brínachí bag a báistí titsam agus goúis be na sail se mór a lasta. Bíhéir go han chuúg nó dig os ar góir umpur mór láidir ag Grace Moore. Inis, siir sa bóca ríiste agén i brín mar a bhí agus an cáinte bulta síos a lár ach síos mar chunigmar ag Vicky Elms Kinlan. Tá luas ag a galínse agus tá sí cuatú bearna, fáin sin bearna, tá sí fósa amach an cín agus coppla ruúthíintach tinta sin ag Vicky Elms Kinlan. Gan hours ban a bhí enimní here in the seachtain ag Scott Beamont. Leave it. Well, Bay Locht Lanta na Laighin ag Bay pass bulsach an cín ach Graham Ulwar tíocht a seach an bí Chisholm Aguero honnig suas an Skipui a rís ní lein TMO an just a stads. Bhí an pass catsach an cín, bhí medíoch ragmach Locht Lanta na Laighin ag fiú cechaí bhfuil se de cáile, cechaí bhfuil se de hir agus furhar shelf na lírs a acup. Ach, ben tá beidir ar an ócáid sin dúir le Chisholm Aguero. Beidir bhí gáin astóraach ag torlú freisin mé chu anna carlá ach fós bhí si go máán léim túús tréis an gléach ag dul ina chuine ach a ríis na muoine ag dailá le bhrú allhór Vicky Elms Kinlan tréis a teachtar stachuig an cluthe níos mónis do bhór gcuil muin ag úsáid na kickin sin ach beg enne rion bheith thar bheith cinúnach agus ceannar de haspáint an seo just na cinní Cluiche dhéanamh agus an líróid a bhaint agus a kickáil as an limistéir hain mar níl si déanana go róháil hih na sráhanna a crothú láistigh dá láhéan agus Ferbert dhéanamh or dulcan cína dhéanamh ó heh méidir de so begar who an na kicnúsad ach a háras na cnílacha seo agus tréis an méid obair bhfuil a déanamh argenta chu godí seo ó heh na umpar de beag sé sin Harbheith tírsúil ar na tosa ach tá enibrín go má in an líro de cruisií san cúna agus bacordí é a dhéanamh ach hála na cnílacha mar luigh mé beag na Laighin faoi bhrú fiú leis an síana amach so tóg an rá éasca.
Branischen mar Clibberts. Win a championing Clibberts na mún. Bhí mas a cansfrí Ceannaireacht sa chéad le Derv. Well Ceannaireacht méhóg ó léirí na spéis a ríhabhachtach. Lehead Grace Moore agus in Ceannaireacht. Bhí Grace Moore bhí sé ar talar farins ganúmadígus an cór leis sit. Bei áhas ar Lucht Land na mún go Grace Moore ná lecht a rai. Sean na championing agus is immert an asca bhí an sa Clibberts. Na Laighin faoi bhrú sa Clibberts mar sin tucamúd a ráis a ríis agus bé deis ag na muoine is tóilm ardán a chrothú a chu ríis a Cinnaireacht an Ceannaireacht sna hochtar tosaithe fíor hábhachtach go dó. Fíor hábhachtach gan dat ach is socha mar luigh mé sin tá mar rudig mé má tosathe cé go raibh mise ag gcónaí ag leir an líróid ag an buinte seo then ag chur an ceist an déad fadís an déad fa é a chur suas an fórc agus tóga méid sos beag agus méid ag siúil suas chuig an sin amach agus an sin genimiid ar níhe le hógant uha dain sios an seo ina limis der héin agus sin genta ag enne brín inis agus sin amach ar an líana chuig méidir so ardán crutha agus gan éon umper a chuirsteach sin an rud is tábhachtaí tá si ná cí ligint ag gcóir tro a second agus iad ag agrúid héin agus inis ag 21 blue den side ó Bet Bottomer 21 blue ní go off the field Colony Ura Colony anna de Tichon Park ag na Laighin 21 blue en your brain ag léirúdí sár skillen a kickalla ar nó bhí si gimmers mar leúlaí mó níos túiscim lena scoil si kick slánú an aine holtaí agus de stoilm goil Alex Connor agus is his the bar Sean na muoine ach tan fedó sií go réitir stoilm Tá réitir cúnta tíb sé gahan tar cinn feici ag sé gahan is stoilm agus focail ag leis réitor agus tá mé go bheicimid sides ag Bet Bottomer i ríist mar seans nach rá na línta réití agus beidir baganí go míhiiscin sa sin amach ar nó cháil tá Laighin Ruth Campbell sa chéad le ach tá leheadí Alex Connor hééis tíochtta seach agus Roisin Kinch ach grúta san éir grúta go má Sean na muoine Bé scóra seo ríhabhachtach má Eileen Love scóra amsú Chisholm Aguero tackle agus a cabhrú Brenners ar mar Clibberts ag Craobh an cín a ggóchan talúna well Bet Bottomer an húcailí míúlteach an léna út sa chéad le ag Bet Bottomer ví tú rag arú tábhachtach a bhí an ach úd fíor hábhachtach a bhí dó fáte a ríist ag Bet Bottomer. Yeah, Docretto bet, being on táig na húcáilí tá siad ag here den máil an tamar fad so bíon deisna chu ach cai mé rá tá obair na gapala dhéanamh ag an pac ar fad an sin agus déanta go hanha ag bet just bheith fáinach ar fáidir chudí an deire agus síntaach thar an lína úd so déanta go hanha just ag fécinn de ríis tá Eilish Caldréis tracht a rais chuig an farc in áit Alicia Flynn a bhí mar onadí de Eilish is an céad lá so béime ar tronachar allhór ag an onadí sin ar cuasaí agus neart Eilish Cahill Sunmáil a bhí Tharbheith tábhachtach don fearn agus freisin bhálam just a rá faoi Clódó a Halloran bhí mar ag lua an tionchar a bhfuil ag Ruth Campbell ar sin amach na Laighin ach ó héamh na muoine de tá Clódó Halloran éis bheith pórtach den fearn seo le blianta fada agus tá sí mar cheanara allhór ach go háirithe san sin amach an sin átain bhfuil si go húntaach san air. Covis nach men kick sin fear hábhachtach wa en your brain le iirecht amháin run the postí agus í Crean Rahul mar sin rá úd slánaigh na muoine cardé go cúig ní buinte atrub agus ní númed fácaí anseo sa stád Dexcam agus mar dúirtú Bet Bottomer san nád ceart ag an am ceartan máil údarasach sin a Craobh an cín agus well hééis an obair ar fad ag na Laighin sa dar leach tú cheap goil míúte testal tá scór skippaí testal agus focail amháin lumans níos túisce faids tá an faids a testal chumach céna an bhí siad deis eile an seo sa stád Dexcam agus bhí mé ceappa go bhfeiceach muid
bhí me ceappa go bheith Leinster on the line, please. éiles ceala fille agus Leinster, take a step, sár okay. fís a banisíochtta sin go bheith cinnt go létí Chloe Pierce agus Nicole Cronin go dtíhann agus Niamh Hang on. Briggs tá nóád a subsin stoig Let's go get our áhas timing an right, downer both sides here. lehédí Okay. éiles ceala Okay, I go need le you on the fille mark. le hain denú me dúnach. Blue, I need you on the line. Lehéid go chalín onad le tíocht isteach chun críochar leis an glufa. Yeah, gan out agus chun curle sin freshen, you know, imroch súla Eilish Carroll, Reset she on the trace line, chalk please. suas trade na shrahan now have UL Bowes agus an shin tree on chorus acadiv atá a crohu egon oir if you timpel na cúige so tá sé gohúntaach eiscin gohfuil an tionachar sin le fescin an ferbert sin le fescin den nishamachar an park agus gohfuil We decide colony into chak that. suas tríad an chorus faoi is sin Turnover was good to the middle, agus then i déna decide comá sin den fearn sínsroch go héh an cúig de agus freisin ó héh an fearn sínsroch idirnáisiúnta agus Yeah. tá si fós Right there. cóóg sin ach tá sé sa léir go bhfuil tauci allhór ag Eilish Carroll agus go méid tionachar Eki cuasaí ag an levéil seo agus freisin ag levéil an clé idirnáisiúnta freisin. Well le láthir na húda tá Titsa pleanaí go na láin ag titsa me sa chéile chonig mu sin cuomh má láid an frapposcaite an frapscuite go chalí seach a tíochtta seacha ar a tíomh sin agus Hang ag on. brunin selvanéis Camará chum má céanna dúirt tá tóí le Seven inne red. brín tá sé hééis sleanú seach sa bócann sin mar rihad de mar le cholí má is mór callantí Two blue. trína fin ach tá na kickaní Two tá blue. inne brína chuisteach tá All sé the numbers chumá up there. leibhad de ar bit Grace Dave is Spórt is a captain. fág an na parca mar sin na championí tá sé de bans tanmas nóád tá sé de chorán críoch leis a clufa seo. We okay? Agus níomh ó maithí an tógáin an duine is óige ar an farc agus is tógus san commórtas níl seaachblion déag díis so bhí arthú ceadú nas ála a chuid tistí chun gombeach sin an immert lena sínsreach ach tá si gomá an Get sin around. bhí mé caiint le Six, get Chloe around. Pierce fuhí an seachna sicata agus bhfuil si go Get out, homlan get out, crackáilte please. ach bhfuil an Get fuineh out. sin an táhachtach den fearn agus iad ag tréan agus mar sinach an seanis an seans ag na muoine agus iad ag tuairt ló leis an dulcin cín sin agus an lábhnúachtar ó heh an buntáiste Stop. agus na kicin sin ag teachtarteach ó inne bríon mar luúig tú tá si It's gomáin inside. an sleanaisteach in éá rí san No cool advantage. tá going back. taihí Eight blue idirnáisiúnta collapse. ce ag ihre dé agus dóag agus trídeag tá me ceappa so tá si anéfachtach mar imróir timppel an Okay. an coolín an Dave, sin no final agus an pinós an sin ag techt ó bheith tarrant sios ar an mála stocha. Tí a rééis mar dúirt tú inne brín just tú sleanú seach an áta bit meas na coolíthe What's agus the time? well na muoine faoi láthir iad ag léirú céin fágur championí agus iad a chuirsí stampa mai coppla gurtú chur seacharbach na chalííonna tá hí siochtta seachtainna antarfriocht agus well i láthir na huide níl nach fear nóháin agus sé nó Keep eyes on early, yeah? táid Dexcom tá na muoine ar thór úd ibit sní gan áras úd agus rá úd fáte ag bet bottomar go dtí seo an péad go drum slánaí cé cean slánaí Katrina Finn an dar cean slánaí ag gnne brín Seolin agus grúte a daíirecht agus caiíonn filéiles cehall a bhúd a clufa canis an ora nar bhrá le úd a aimsú tá siad an isig fannacht sa scúne agus tá siad fáil for réad ar meas na tosaithe céimiid dúirt se seo feicean im léile óna muoine agus tá siad thbheith dá séireach sa limirsteir seo Golóir cosan spit na Laighin ceappa gúil se cuine an ardse Hello. agus a réitor igéon tú ag rá go se cuine an ardse na ceartúirt go Linda Dúgang agus a chud chunrádaithe an chosan san sin ag na Laighin. Ja, hí Time. Viidir Enough. beganín mí chrin ó héh an sin amach just ar bar America Clódó Halloran Okay, an sin agus Eilish Carroll gena go hanhaid sin na glána suas agus an umper Okay. a Water dhéanamh off. Time i on. dro an lína ach faoi deara is tócha níomh Regan an tógáin mar luigh mé just ní raibh sin an lína bhaintteach ach beag sé sin gom It's gone 5, that's okay. Oh, agus ceann Cluiche tóga ag Dan O'Brien agus í trééis sé a chur díach Karen méidir chuig an lína chuig méidir chun éú amach ó limisteir fed ó.
Tír Dan O'Brien a trí a chollahort fí láthad agus ná Laighin mar sin caiisiad go achar ar fad na parca. Tá sé do scórt cuatú scór tuban an Gramú Chisholm Aguero agus Gramú tábhachtach ag siúd amach Harrison tílína Chisholm Aguero a killera álas go clufa grúteach up ach tá ceanú me go le fáí fós agus tá mion gáir a fósar am héine tá gáirí mar over doragara níomh mehanní cuatú cad an na tuismóirí is tóidm gur córa Harbh simú sa teachsin agus mach jab ag na tuismóirí stoppa chuir le níomh mehanní mar ógannach atá híosteocht a seacha agus sigdú hen sais an atmosfér atá sa gampa leis na chalíní agus is an deise tá agus is léir go sí ban an tanmh an rugbaí má. Ja sin é agus ag teachtarteach mar sin nuair atá beidir níl an taithí sin sreacha got ach an méid fuine bhíon ag na tógánaí ag teach suas bíon siad ag iarraigh obair an méid sin chun taiispont bhfuil siad gmáin ann bheith ar an fuireann agus an seans a thógan so deascéile sin é sin éiscint agus beag si beag na blianta fada roithí so is tócha Ferbert agus cé hé mar deis or cad é mar deis féag immert agus sú fós faoi híis I de céad Craobh Sínsreach ar lá deascasúla seo I stad Dexagam. Gotíadach é, stoi camas molla mór hortsin go Matt Brown agus an lochbainsíocht ar fad tá sé ag measca an taithí leis na hógánaí agus ag tuairt an deis go na hógánaí tíoch seachar a barc. Agus fion le éiles cehall ag bant éiles cehall an farcéis lethúir a chléig agus tuairt an deis an sin go líise Flynn tíocht a seach agus rothlúin sinínta go dtí éiles cehall ag fille chun an clufa a rúna amach. Rack and Tilly ag tíocht na steach tá héine denítas tá Vicky Elms Kinlan a fág an na parca bhí si Harbh feiceach sa Darlan nach ra Vicky Elms Kinlan mar a bhí scór skippaí ag testáil go na Laighin ach tá trí nóid fácaí agus tá clog in an naid bé an chuirste seach seo acabach well, stoi Sana Govender agus lochbainisíochta na Laighin chumach céan agus de gira clufa a thuirt gan na chalíní ionadar fad ach tá med intas gúil Vicky Elms Killen hééis an parc ága. Ja, bhí si Harbh éfachtach go hebh na kiccanna sin a bhí a chuirste ag ina brín bhí Vicky sin na job má rithrás agus an sais buntáiste sin a bhaint ó na muoine ach an lábhnútar cháin seo heh an cliberte agus iad is scap an líróil ach Gramú all-war chuirteach an sin ag Alana McInerney ar Dan O'Brien. Tíadach é agus na muoine killerrolls goil scór fáteach up ach tá mé cheappa gúil siad a riochta sámaríal hí scór skippaí a testáil tuban ach suas an skippaí ag chun Gramú seach ar Dan O'Brien mar dúirta bhí Alana McInerney ach tuc mar eis a tain dúrbla mar ní mór lám focaí agus tá gradam le brunad stoi gradam lucht na himmarine. Ja, sin é is tócha, Greibh sé Jackar é a ranú dúir raibh an méid obair sin genta ag forbh na chalíní ag gach chalín amach ar an forcanú ar an gáhéh ach bhíos antóga le stílimar Beth Bottomernov ach go háirithe éh an brúhhuiir hí leis an sin amach ach dúir greibh sí chócríonn sin viidir an an ordan sin na crothú den gá úd agus í siúd Beth Bottomer a chris an lína, a thrasnig an lína agus atá chuilear a rí sin seo taréis an side míchrin agus cám ó na Laighin so Chonachar allhar ag roiin timróí ar an taspáinte seo nómh mé bhó go líirí déanamh obair na gapal timppla na Farclin umper de creite ó an Clibert agus Grace mór freisin bhfuil imethe an forc fí láthach a bhí ag déanamh an méid obair sin timppla ar an bhrisise síos comá bhí an lína cool bhí gan in ciún ó hebh sellbhde ach go hebh an cosint viidir go do creite ar fad Lana McInerney Chisholm Aguero leis an Gramú allhar sin ar Robin O'Connor ar an clíán cúpla nó méid ó hen ar nós úd eile á fáil ach ag deir an lé caiig mé a thugant chuig tosathe gan dat agus Beth Bottomer an éfachtach nó sin 8 I ré an comórtas ar fad so beag si Harbh sásta socha le a chuid
immert ag an buinte seo. Gotíach ag zéintím hillis go homlas not sin armad chuú Graham Walwar seach ar bet bottomer go luas a dar le me kins go na Laighin tí thuseach a brenner bet bottomer scóir sí cheiricín na Laighin mount of the hen he's a Virgin Media Park scóir sí péad na holtaí mar deir tú bhí shaky neck rivinja péad sa Cluiche Ceannais go ú deicna champagne sa Cluiche Ceannais an sin it tíocht buchas le bet bottomer mar sin an gradam sin tilse go hillis go homlan ecce blian is fichi gaish Tá mé hepa nach mééis seád go bheith mudí i gantí na héan agus Scott Beamont an sásta le fás agus dulchan cín bet bottomer gan áras agus í enimníthe rinne seachtainna sa peneal tréála gon WXV mé fern international na héan na reise seo ag immer san na seapáine ag dean na mísa Jeremy meanfóver agus lírod scuilse cáilteach an cín ag Chisholm Aguero is stóilm ach tá cunneal súlar a clog tá cheappa go an Tom Catte an bhuiich tá réitir Andrew Fogarty a hain the cunneal súlar a clog agus sinné Darla Harva Garmúl profisiúnta óna championí iad a chur sí stampa agus ag léirú céim fargur championí iad ach tá man tééis ardhla hort go cúige mún ag an nám céanaidir bh camans molla hort go na Laighin mar bhíidir Harva ocrachanja bhí go leir sellbhach go brí se den túfás ceart gan áhar spéid zíma orb ach bhí an Cluiche Ceannais an in Jonia. Bhí gan dat agus tá ansásta go raibh an caibhlinn géir ann an sin chuir sé gachtain a faoihrú agus the war sin tá rugby níos fearr. Cé mí an motú ná the war an brú agus botú lábhstráil ach go háirithe tá sé níos fearr sin ecint ná sládaí an na bhar fear nóháin agus gan an na skillin sin na haspáint so Comórt is all war idir an airden na gáfar an seo agus cé nach raibh an bua ag na Laighin chuir siad an taspáint is fearr a bhí aá sun comórtas seo an bhblion seo ar an fórca nuamh agus cé méid DMRú roiinthachailíní heasúas agus a bhí mór aúpla rudí le rá chu faoi an tura ach an ag déir an lé bhí idir níos bhí na muoine níos éfachtach ó héh an líród ní raibh an méid sin an limisteir bhaint amach acha agus ní raibh an méid sin deisna a bhí acha ach bhí si níos clinicúil ó héh an sin amach ach go háirithe ó héh an máil agus freisin ó héh an cosin timpplair an lína 5 méidir sin tá siad agrathe agus physiciúil in san limisteir sin san red zone timpplair a postí héin so déanta go hanháán sin agus ceacht le fálam ag gachtain is a tír ag gachfar an sa tír faoin slí goineann siad é sin agus an bua called the war an cosanta stocha. Gan áhar sa bit dervla tá sé hééis an caiidan na ardú agus tarsa na gardún caiidan le rins go bhlinta nós. Bhí sean an sin inniu brín eáil agus í ag den na cóhrón stoir le imráí na Laighin agus inis réidir chéile tá chalíní chuige mún agus iad de golcha fada lena chéile córic agus iad de gáil chóhrón le chuige Laighin gan áhar na fórne céine sa Cluiche Ceannais an bblion ráhíle agus in nídéag agus chuige mún mar sin hééis go péadachar dream le dream viidir búcach chuige a cúgdeig an bblion se caite búcach an teirís sa stád Dexcam 4 a cúig ach gan áras bé áthas Sana Governor leis an fás agus Ferbert atá fearnhéin hééis íana agus bhí chearcamach an gomórtas an i rístim léana agus gan áras tá Rugbaí na man an jo an éan tá se Harbheith sláánúil agus bé Scott Beamont agus lochpansíocht in na héan bé se dansásta na chalíní a thuirtasteach go dtí an campa tréála a ggur na clufií móris an a bhééis techt sos gon WXV agus tá mé hepa ghfuil pí a físeán an gon na búchpointí gon comórtas im léana ach seans nach mé pí a físeán sin an go fóileach agus well tá má cáúla teo ar na clufií bhééis techt ar nó tá mé cheappa gur an na chalíní tréáil rinne seachtainna bééis de goráise tréáil le teachte thugan le Scott Beamont ar an fichiúlá go mí meanfóver bééis de tálacht a gimmert Medicá bééis de teo ag gimmert na seapáin ag dean na mísa dean mí meanfóver agus a sinnaráise tálacht bééis smáile rís na tapán mar sin ráclifa go na tapán ceanna Medicá agus turas mór ó jaas turas go dtí Cape Town turas go dtí an Afric Haas ag dead mí dhearafóver
sé síntach go na Calaní ar Golóir Valley tá sé gur Calaní óg nu a thuirsa a tuirsin an camchúir so yes. Ja, gan dat agus lu tú I rion clé Beth Bottomer agus goil tú ag súlé eiscint I gansaí glas na hhéan tá sí tríéis bheith anfáinach ar fad ó héh na campanna agus bheith buinte leis an furin idir náisiúnta ó héh tréáilde ach tám se freisin ag tnú go mór leis an ná go feicimídí amach ar an páirc le furin idir náisiúnta na hhéan agus is tócha go bhfuil gatainna bhfuil timpplair hí agsúil go mór leis sin freis an dúir gohfuil si trééis an obair díana a chuirteach agus reinintá Laighin a díamach a cabhhistigh san campidir náisiúnta freisinach tiltte go máach ag an buinte seo tócha so ag tanú go mór le sin de agus is tócha freisin tá sí fós óg cóóg sin gohfuil taucií mór eici san leis an furin idirnáisiúnta. Bhí sé simúil freisin éiscint an caibhlann géir sin idir Chisholm Maguire agus Robin O'Connor Berto gáin a bhfuil buinte leis an furin idir náisiúnta agus Robin fáil a céad capín an bhliain sicáte agus ag déanamh job anwa cúpla úd san gansaí glas Chisholm Maguire tréis capíná leis an furin seachtar an taobh agus í déanamh beáin gymnastics síos an fórcan sin ach beg sé simúléis cin an fáin si capín idirnáisiúnta leis an furin cúig an héhanis agus iad ag dolisteach gon WXV agus an clé sa bhreis sin in ag an chapán suas an seo in san stád Dexicam tá sí có-aclaí sin, có-tapa sin agus mar chunach mar an sin tá sí go maith in ann na gramú a chuirteach agus dailá le fisiciúlacht agus slascéim freisin so beag sé sin simúil éiscint agus tionchar na mún a bhéadú furin idirnáisiúnta. Tá héna gáí te fó freisin mar an simú éisteach de sin faoi fás agus ferbers Chisholm Maguire agus nach chuil séintach cin an locht leantaáil tíocht amach de tead a barc na Calaní óga agus I de gol suas ró Chisholm Maguire agus ífa cóirí agus Chisholm Maguire's mar deirtú zíd in rins glaciachta ar a barc cecha bhfuil an fuinneamh sin fós aice níle sam ach feice tú héine chuí go bhfuil clufa Chisholm Maguire's tó hééis áú le rins go bblianta ó chuin mar le UL Bós chunig mu í stáid a bhíh agus í míúlteach san nonsaí í fáil na húds glóir sin agus í takeús a carú le UL Bós a gruchttáil sre na héan ach tá sí hééis fás agus ferbers go mór sa gosins nach bhfuil agus méhó go léirí tam si a goid dro an chopan is tóilm Ceirceal mór ag na Laighin híos fún chomá céna agus de me cinn sa Senna Governor agus be go leir focail molta réir an King chomá céna agus Sarah Delaney captain na an orn go leir fás agus ferbers sinta go siúdam léana ach tá sé na cheilere éist go rábhlíon as a chéile ag na muoine chuige mún bócach an seo sa stád Dexicam an chomórtas an éist imléana chomórtas Vodafone agus éist camad rá bhfuil an chomórtas tá an go nimir túin an chomórtas seo lenda blianta tá sé hééis fás agus ferbers nach chuil agus tá an gohfuil sé canál sláánú agus tá man cinál súla tear méhó go léirí a goil sus na céimean í dro chopán tá rugbaí mrán a héan bhí man anna targus níos tuisce gon clufa sin sa Twickenham nar bhí 7 míle duine choíirecht nua ó híomh tinrah agus déanra cháil siad sruchad trí is dóilm a dóhéagar nóáid sin bhí éan tharbh omíoch ach tá clufa na mrán se sa tíd durbla tá se ansláánú nach bhfuil. Tá sé agus tá sé gaiirí níos fearr blian ar bblion bhí Laighin a dúcha ann gan daach tá siad go más an star an éis agus is tócha tá an dulcan cín ag tárlú ag an cluiche faois agus do bhór an tocaíocht do bhfuil á fáil ag an furin idirnáisiúnta freisin tá ceirceal ar nó scéim ceirclach ag tastáil chun an ferbert sin a dhéanamh agus tá síonn sé le na léic cosúla méhó go léirí an seo ag chur an taspáinte semach agus an hampla sin haspáint chuig imróí óg timppla na tíre agus mar luigh tú tá sé có jazz é eiscint na Calaní óg fós amach ar an fórc san ceirceal leis an fear an sínsreach agus sin an rád nachil sin nach sin an níor si gur an cop an áú sa seán
Fiach sí sús a cupán, síos lethe go chud corda na dlú corda a chud cumradíthe Championaí Vodafone Idirchúige an rá Arís go bhliain fiche sé cúgamán. Agus camera a tilsa go thomláin acu. Ja, tilt go má go hára trééis an ceire cluthe le chéile bheitá ceappa gurbé seo an clé is Jackar a bhíocha ach nach úntacha sin dúine mar lech leanúnach an commórtas den céad scóiscint an seánmh. Well, wamhéin wai dúrbla agus gachtain an seo bhí món éibre gur míle magaí soch tiún á leisteach go dtí ché clufeile slán agus beannacht. Dan O'Brien, Rahul agus Brúinseo ar na muoine an tamse tacht catsid ar na connachtaí úd Lewis scóra agus áta se fateag na Laighin ar a lína ús se na couch na Hallamú cuinean airde Rahul sa Liverster Derek an Satan Chacata agus umper ag Clóda O'Halloran an nascra in chéad umper ag méhóg ó Leary nach intach méhóg ag ag fille Dimmer sí bouta héana na Laighin agus well grútsa edatala an Jekyll mar Tábhachtach na Laighin ag siad Éire Gordon na crothú agus iad ag dul arás agus é gúte an seo a ríisecha ón Sína amach. Sína amach ag Cluiche ar Bet Buttermer agus deisio Rú Campbell Malishkil sí Stacey Flood. So begur hu the óhád níos fearr ó héobh sinnde agus sean mag a teaigh sé sin or tuigh sé sin ó Téití an talúna Harbh dóchasach an na Championaí. Rial nu an bhaintáiste ag na muoine fechtú cheappa nach ceistá mar táisiad Harbh tuchar chun stoppa ón Liverster seo. Na Laighin Cousins. Téití díisiil a bhain the paintball amach. Eilís Cahill chuir tá cúpla umper den sco agus Enya Breen agus Chisholm Maguire ar an taobh seo den níród ar den Katrina Finn. Ach éis Finn Lárnach. Sarvne sé teag Emily Lane. Emily Lane is curtú takeíochta. Chud Dana O'Brien an orla sé. Mar bhíon tacha catsa na muoine ag fás go mór seachsa gáinse. Well, seo na Laighin. Mai sé ná freigra tuban na húirt. Robin O'Connor, seo na Clíhannaí a scór chuig cína tar seachsa catsa. Brisin sí chéad gramú. Tá sí sós tí sé go go má. Dan O'Brien ag stúr na himar a díist. Deisiid seo a Clíhan. Tá sé bheith faideach. Níl siad faideach. Laighin, Chisholm Maguire. Slash him all ag Chisholm Maguire. Agus an Lewis Lady Canning rinne an túfás train on Luke Class. Darla sé réit ar níra. Shilling Grace Moore. Inis an deisiig na Laighin Cousins. Agus an deisiig na muoine a gulsa. Na Laighin déanamh iireach de rud ag na crothú an sin a ríis. Pass signamu all in sin agus an léh i meas. Tiltig na Laighin mar furhúr na sellh acu ach breannar sin mar Cousins. Hands away! Agus a brú siar na Laighin ní dulchan cínar bidsan ach tríd na lábh. Dan O'Brien lehannig na Clíhannaí. Ísio le hití binní Vicky. Tíadach ag kick Harbh tuchar ag Dana O'Brien. Tíadach an tíb lína bhfuil an fadeice an posta go mór idir ráithán na mea. Time is over. Agus Dan O'Brien I cheapú bhfuil an Tom imi de réad a clog mór seo is sa stád Carasca Eilish Cahill cobis nach feic modíg fille I ríist an lábh seo go deas bogad se gramú óhór ar Katrina Finn fan an Agus Sarah Delaney so tá sé Harbh simú agus job allhór a dhéanamh bhí Linda Dúise an sin an bua. Let's go Grammo and Chinnick na Moine, let's go Cousins, Agus, let's go Astru Shelva, Chomala score. First Docky, Robin O'Connor, Susan Cleon and Shin, Agus on Bua, all war o have Limish there a call, Laighin, Jin of 8, Aka, ní raibh sé sin cliste dó. Gáilínta Chinnick Vicky Ems killing mar níor sé sin éasca. Shillin Vicky Ems killing it, a Garrett Sneeds. Sarvne sin Chinnick Cleon. Locht Lanta na Laighin ag be pass bulsach an cínach Gramú allhór tíocht a seach bí Chisholm Kinch ach grúta san éirs grúta go má Seán na muoine be scóra seo ríhabhachtach má Eileen Love scóra amsú Chisholm Maguire tackle agus a cabhrú breannar ar mar Clifford ag trágáil an cín a gulchan a bhí mar onadí de Eilish is an céad lás so béime ar tionchar ón na muoine agus tá siad Harbh dá séireach sa Liverster seo. Galore Cousins fit na Laighin cheappa bhfuil sé cuine céim freisin so beidh sé sin simúl éiscint agus tionchar na mún
bhéad idirnáisiúnta. Sta maína gáí te full fresh Marial. An simú éisteach na chin faoi fás agus ferbers chism a gcuir